Tuchun caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Amen. Si Pathian bia ngaih dingah hika hmun hin a rak chuaktu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa sin lawng in hmuh khawhmi taksa thinlung thlarau luatnak damnak le hlawhtlinnak thluachuah nan cung cio phan ko seh. Amen. Caan pek ding thil tampi um ko lai, tuah ṭuan ding thil tampi um ko lai. Nihin ah hin minung kan sinak ah vawlei in kan herhmi tampi a um hmanh sehlaw kan herh taktakmi hi zeidah a si ti hngal in le cun a caan chung te lawngah hihi cu aa tenh khawhmi a si ti kha hngal in nan thinlung tein caan nan sermi cung ka hmuh tikah kaa lawm ti kha chim ka duh i a Bawipa tu nih cucu kan hmuhpiak in pakhat cio kan nunnak kan zaangfah hram seh ti te kha vun chim tak ka duhmi cu a si i ka hin siapa nih a chim cang bantukin khan minung hi kan sining i hmuh kan duh lem lo cu. I zahan kha ka ṭin hnu ah ka nu he kan i chawn i ka nu nih khan a rak ka chawnh i Kawlram lei in Hakha a si i kan i chawn i phone lai kha a ṭha lo caah khan vai ah phaisa kha ka rawn i phone in ka va chawnh i ka nu he kan i chawn i bia kha kan i ruah i cu ahcun ka nu kha zeitin in dik a sining te kha Bawipa nih a ka hmuhter i mah cucu ka nu a sining te cu ka vun chim i a duh bak lo. A duh bak lo cu a sining kha si fawn ṭung le a duh lo i ka timi cu ka nu taksa in hringtu ka nu ahcun kan upat bak, kan upat cun kan ṭihzah, ka lawm tuk. Asina bel in Pathian rianṭuantu pakhat in cun na palh a si ahcun kan chimh hau ko. Zei ruangah ti si ahcun na hmuh khawhmi tampi um lai, na hmuh khawh lomi um lai. Keimah zong ka tling tinak si lai lo nain hihi cu zumtu nih, thlacammi nu nih, Pathian a theimi nu nih, piangthar nu nih na ngaih ding, na chim ding, na tuah ding lungput sining a si deuh rua lo ee. Cucu ka nu kan chimh ee ka ti. A duh lo. A duh lo. A duh lo zongah chim a hau ko. Ka chim duhmi zeidah si ti si ahcun ka nu lawng kha si loin keimah lila minung tampi kan sining hi kan duh lo, theih kan duh lo, ti kan duh lo. Cu ruang ah cun fawh nihin ah hin dam ding tluk in kan dam tawn lonak cu a si cu ti kha zahan i kan chimmi he pe ah tunai siapa chim bua khan vun chim ka duh. Hitin ka chim lai mu. Kan nih Laimi cu taksa thil cun a pin bakmi kan duh. Sakolomai. Sahdah hmawmmi hna nan um ahcun sahdah a pin hua lo ho dah duhmi kan um. Khai nih kan hmawm cun a kah bakin kakmi sakoloma a sen bakin senmi vun i tu i kam a khok dimi khi kan duh. Zu kan din zongah ka chim cang kha ku le ka nau hna zu din ah cun caan tawi ka ding nain a ding pawl ka si. Zu din zongah hin a pin bakmi a duhmi kan si. Ka u le hna zong zu dingmi nan si ahcun nan hngalh ko lai. Kannih hna cu ṭhawn ah kan ruah i obi kan phiu i a pit le pit lo khi mei kan tehter cu. Vun toih i fuk a almi khi um a za kan ti. Al huaha lomi cu din ding phun ah kan ruat lo. A theng kan hei ti thulh. Hi cu a kai lai lo kan ti. Ka chim duhmi a pin bakmi, din bak i a kai bak vemi, rit bak vemi kha kan duh si ko lo maw? Cucu taksa thil ah a kan hrawk colhmi, rian a ṭuan colhmi, a lang colhmi. Asina belte in thlarau thil ahcun a pinmi kan duh lo. A nem te nemmi si ko lo maw? A mawi te mawimi kan duh a si lo. Cu bantuk kan si ahcun a kan hlanh kho lai lo. Si ko lo maw? A nemmi te nih cun mi kam a khok lo cu. A nemmi te nih cun ritnak a tuah lo. Chungril a hrawk lo. Cucu nihin ah kan fian thiamnak ah ding tiah vun chim ka duh. Cucaah sualnak kong theih hna hi a nuam lem lo cu. Sulaw misual kan si theih hna hi a nuam lo. Asinain kan helh hau, kan theih hrimhrim hau. Kan theih lo ahcun Jesuh Khrih hna hi kan rak helh lo sual lai cu. Cucaah misual mi hna lawng nih Khrih cu kan herhmi a si. A ruang kanmah tein khamhtlan khawh, kanmah tein Pathian i ton khawh, kanmah tein Bawipa a lawmhter khomi kan si ti lo caah cu pehtlaihnak dingah rai a kan thawipiaktu, ngaihthiamnak a kan serpiaktu, nunnak petu pa Jesuh Khrih cu nihin ah ka ding, ka ṭha, ka fel timi nih an herh lo. Misual nangmah keimah lawng nih herhmi kan si. Cucaah kan sualnak hi kan hngalh hrimhrim a hau ti kha vun chim tak ka duhmi cu si. Cucaah cun a pinmi duh ko hna usih. Si ko lo maw? A pinmi duh hna usih. Pathian bia zong hi pin deuhdeuh seh, duh chin lengmang usih. A ruang cu ni pei a kan thlen lai cu si lo maw? A kan thlen lai cu. Naite ka rat lai ah khan thla ka cam. Thla ka cam ve i aw ka rai thawh hlan khan mu. Thla ka cam mi ti khan zan a si i ka it cang lai ka ti pakhat in pahnih kal hrawng si lai. Ka va lut i ka ha ka ṭaih ka hmai ka phia. Cu lio cun Thiang Thlarau nih phuk a rak ka chawnh ka thinlung ah. Zei ka ruat lo. Ka ruah lo lio pi khin Bawipa nih a ka chawnh cu a ka chawnh a ka timi cu zeitin na ti ti sin ka fa tutan hika i na kal hi a ti. Lo na va vat lai a ka ti. A hran na va vah lai ti. Na va thiam lai hmawng kha na va vah lai ti. Cun a ti. Na upa ka salpa TL Joshua Thang kha ka rak thlah lai i a duah lai i thlaici tuh thluahmah lai ti. Cucu Bawipa bak nih bia ka ruahmi si. Le ka ka hngal ve lo. Ka hi kan rat kan hi ti kan i zulh lan ka hngal lo. Ni zan ah kan pastor cung le ka nau Jem nih an rak ka don ni hmaithla zong ah siapa rak ra lai ee timi kha an ka chimh tikah naih tein hi hi program tutan cu kan suai tik oh Bawipa na aw hi aa palh bal lo na aw aa palh bal lo ti kha keimah zong lawmhnak in Bawipa sinah lawmhnak ka chim. Ka chim duhmi zeidah si ti si ahcun tutan ah hin langhter ka duhmi aho bantuk zong khi rak ra hna seh, aho bantuk cawnpiaknak zong siseh, zei bantuk Pathian bia an kan chim zong siseh, u le ka nau hna, Pathian bia cu ding tein a kal caah na nun a kawi ahcun aan hliam ko lai, aan ṭhuat ko lai. Cu tikah cun i inn a hau cu si ko lo maw? Duh a hau. Duh lo ahcun dam khawh a si lo. Cucaah hitin kan chim ṭheo tawn, sibawi sin kan phanh ahcun kan damnak a hngaltu cu sibawi a si. Cucaah si chunh herh le a kan chunh ko lai. Operation tuah herh le a kan tuah ko lai. Sikha pek herh le a kan pek ko lai. A dam lomi a vai piakmi ka duh lo ti nga lo sibawi sin kan phanh cang hnu ahcun kan damnak ding a hngaltu cu amah a si. Cucaah Bawipa sinah kan ra i kan Pathian bia kan ngai lai. Cucaah kan rak rat tikah Bawipa nih zeidah cawnpiak chim a ka duh timi nihin ah hin kan rak rat tikah hin a kan hngal dihtu cu Pathian a si. Thiang Thlarau a si. Cucaah cun cu nih bia a kan thlah a kan pek tikah caan tampi cun kan duh lomi si men ko lai nain nangmah keimah kan duhnak khan damnak a um lo. Nangmah keimah kan caah ṭha hngaltu kha Pathian a si. Cu bia nih a kan thlah ning tein cun nihin a caan kan hmang lai ti kha nan i tim cang bu ah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. I kei hi ka chim cang bantuk in khan nan ka ruah piak thiam dingah zaangfah nawl kan duhmi hna cu ka cawnnak, ka kainak, ka sining timi nan hmaika ah chim awk ka ngeih lomi hi nan ka ruah piak thiam dingah zaangfah nawl kan duh hna. Hmanhsehlaw Bawipa nih a ka zaangfahnak te a ka tontermi nihin nan hmaika dir i ka chimmi hi ka nun in ka tonmi tete ka nun ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi keimah zong a ka thlennak keimah zong a ka zaangfahnak a ka tonnak a ka cawnpiaknak te kha na hngalh na theih lengmang mi chung si lai. Pathian bia Bible cu ku le ka nau hna kan pale nih tampi kan sia le nih in kan cawnpiak. Cu Bible cu Genesis in biathlam chung i a um a tling dihmi khi a si. Cu Pathian bia ṭheo te cu kan theih lengmang mi kha kan lak tawn lai, kan theih lengmang kan rel ṭhan lai nain kan tonmi chung in le Bawipa nih a kan cawnpiak mi in khan kan chim lai tikah cucu pakhat cio nih thazaang kan lak thiam nakhnga ding caah vun chim ka duh. Cucaah ah Tony pa nih hin Bible background hi khoika dah dawh hnga, khoika dah lak hnga, zei bantuk dah kan chimh hnga ti na damh sual a si ahcun cu na damh ning bantuk in kan chimh khawh lai lo caah deuh a si sual nak hnga lo ding ah khan na vun i timhtuah thiam nak lai timi te kha vun chim ka duh. Cun Pathian rian ah hin kan i bawmh dih a hauh bantukin ni na nang kei zong nih ka chim ve lai Bawipa na kawnmi nang zong nih Bible na keu na zoh ve lai tikah Pathian bia lo deuh ning kan chim sualmi, Pathian bia lo deuh ning kan kalpi sualmi khat lei chim ahcun minung kan sinak ah hin Thiang Thlarau nih a kan hruai cuahmah ko bu zongah kan taksa sinak hi chuak tawn ve ko. Caan tampi ahcun kan lanh sualmi um ṭheo tawn. Kan chim sualmi um ṭheo tawn. Cu hmun zawn zong ahcun kan dihlak tein kan i bawm lai ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah zei ruangah ti si ahcun nihin ah hin ku le ka nau hna kan i bawmh cio lo ahcun kan palhnak hi hngalh tawn a si lo caah voikhat hoi cu thawngṭha ka chim i ka thei lo. Johan kha Peter ka rak ti thluahmah ko. Ka hngal ti lo. Ka ruang cun ka lanh thluahmah cang ti khan min kha ka rak thlen thluahmah ka hngal lo. Ka dawt nih khan a si ti lo timi ti kha rak ka piah. Oh, ka nupi kha ka ca bawmtu bak si. Johan si lo kha Peter si kha Peter si kha a ka piah cun ka lung kha phuk tiah a vun pem ve. Ka langhter duhmi zeidah si ti cun minung a palh kho kan si. A palh thiam kan si. Cuka hmun zawn aa daw taktakmi cu nun kan i chim. Aa daw taktakmi cu kan i bawm. Cu zong cu Pathian pakhatnak a si ko buah minung lei kan sinak thiam ding zong kha tiah vun chim tak ka duh kha. Ti si ahcun a karlak tete hna ah kan zun a chuah si le vai ah kan tho pah lai mu, cun kan ṭhu ṭhan ko lai mu, caan a tawi caah khan ti hi chung tiah khan Pathian bia kan i ruah ṭi lai i cun na mit kuh deuh si le tho ko, dir ko. Cun khat lei in ka chim si ahcun rianṭuan pahmi nan si, mitkuh kho tuk a si. Silamei cu cu tikah ahohmanh hmai khah lo i um lo ding tu kha biapi i kan fale zong an i chawh ni leh pah si le an i khawn den lo nak hnga tu kha nu le nih nan mit ten vun veng pah ten hau law cun pawngkam ca i zei ka ti lai cu ti hnok deuh tuk an si sual si lo vun zoh thiam tu kei cu Bawipa nih a ka zaangfah i keimah lila zong hi fa ngakchia tete he aa tlaimi ka si caah le ka kal tawnnak tete zong ah hin zei ka ngakchia a ngei deuhmi sin i kan kal tikah hi bantuk tete kha cu ka sia rem ngai ko. Tampi ka nunnak a dawntu cu a si lo hmanhsehlaw zei kan ti lai cu kan fale tu nih khawn din lo sualnak hnga ding tu kha cu nu le pa nih kan mit ten veng pah ko hna si timi te kha vun chim tak ṭhan ka duhmi si kha. Ti si ahcun hika hmun te ah hin tawite ka vun lut lai i zahan ah sualnak cu khuikan dah aa thawk timi le nawlngaih lo cu sualnak a si i cu sualnak cu thihnak a si timi kha pakhat hnu pakhat tete kan khan i cu he pehtlai in cun a tawiten cu sualnak kong te cu ka vun langhter lai. Cu hnu ah khan Bawipa nih a kan zaangfahnak chung tu ah khan tam deuh tete khannak kha ka vun lut te lai i zei ruangah ti si ahcun kha minung a simi paohpaoh hi Evi le Adam fa si loin a chuakmi kan um lo ti cu al awk um loin a fiang ah kan thinlung kan theihmi le Pathian bia cawnpiak ning zong si. A ruang minung si ding in a chuakmi paohpaoh hi pa ci le nu ti tel loin a chuakmi ahohmanh kan um lo ti cu a fiang ngaimi thil a si. Asina belte in Jesuh Khrih kong tu ahcun annih cu minung lawng si loin khamhtu a sinak, Pathian sinak kha za ah za a ngeimi a si caah annih tu cu pa ci a simi thil in rak chuak in vawlei ah hrin a si lo timi cu biatak a si. Zei ruangah ti si ahcun cu pa ci in cun a rak chuakmi rak si ve sehlaw nihin ah sual in pawi, sual in hrin a si ve hnga i misual nangmah keimah cu a kan khamh hnga lo ding caah a si. Cucaah cun Jesuh Khrih dah ti lo cu minung nih a chuakmi minung a simi paohpaoh hi cu ci nu le pa ci in a chuakmi kan si ti kha kan hngalh khawh ding ah vun chim ka duh. Nihin ah American ram cu a ṭhangcho cangmi ram a si i va ngeih a duh lo i fa hrin a duhmi zong an um hna. Cu va ngei ṭung lo natein fa hrin a duhmi zong khi sizung ah an kal i pa nih an ci an hlutmi te kha an i ronh ṭhiamṭhiam ko. Cu lawnglawng ah khin cu pa ci lawng in cun fa timi hi hrin khawhmi a si. Cu cikor pawl cu va dawi, va dawi, va dawi in va dawi ṭhan lengmang u sulaw a donghnak bik a rak i funmi cu Pathian nih a rak ser hmasa bakmi Adam ah khan aa fun dih ko ee ti kha chim ka duh. Cucaah cuka hmun Adam i aa hrin dihnak cu hitihin Pathian bia in a kan cawnpiak. Zahan i ka relmi cung deuh ah khan ka rel lai i Rom a ngan panga a hme 12nak kha ka rel lai. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a rung tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. A tangah khan ka lonh deuh lai, 13nak kha ka rel cang ca ka lonh lai, 14nak ka rel lai. Asinain Adam chan in Moses chan tiang thihnak nih mi vialte kha a uk dih hna. Adam nih Pathian nawlbia a burnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna. Adam nih Pathian nawlbia a burnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna ee a ti. Chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Adam bantukin chia le ṭha hngalh khawhnak thingkung i a theitlai kha cu ei in nangmah keimah nih ei ti hmanh hlah u selaw cu Adam nih a rak ei cangnak ah khat lei chim ahcun Satan nih a rak tukforh hna i Satan nih a rak cuk khawh cangmi hna ah sivai a ronh cangmi hna ci chungin nangmah keimah hi a chuakmi kan si caah cu thingthei cu nangmah keimah nih kauh in ei ve hmanh hlah u selaw amah ci in chuakmi kan si caah sual in pawi, sual in hrinmi kan si ti kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah cute cu vun chim ka duhmi si. A ruang ka langhter cang kha. Kan pa le in khelh hna usih, kan pu le in khelh hna usih, pu chin in pu chin in pu ke va kherh usih a vai i funnak cu vawlei hramthawk i Pathian nih rak sermi Adam ah khan kan i fun dih ko timi ti kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah cute cu vun langhter tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kha. Cucaah cun Rom a ngan pathum a hme 23nak ah cun zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko ee. Mi vialte kan sual dih, Pathian sunparnak kan bau dih, a ruang zei caah dah a si? Nihin ah cu sual in hrinmi kan si i sual in paw in a chuakmi kan si caah mi vialte a sual dihmi kan si ti kha nihin ah vun chim ka duh. Kan hnulei zong khan tawite ka chim rua ka ti. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhnak hnga ding caah vun nolh ṭhan ka duh. Cu ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi pa ci tel loin pawimi a sinak kha hitihin vun langhter ka duh. Annih cu Pathian nih vancung Gabriel nih zahan ka chim cangmi Pathian rianṭuantu a simi Gabriel nih cu nih cun Mary kha bia ruah in Mary nau inn chungah Pathian nih cu Gabriel hmang in cun bia a chim i bia in pawimi a si tikah Joseph he aa ṭhi-um dingmi an si. Joseph he aa ṭhi-um dingmi an sinak ah khan Mary kha nau a pawimi hngalh tikah Joseph cu thil a hmaan ning in tuah a duh zungzalmi a si caah a ti. Mary he an i ṭhitumnak kha a hmaan ti lo ti a hngalh caah khan ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu khua a ruah lengmang a dang a hmaan lomi kha tampi ka langhter ti lai lo, cu chung luh ka duhmi a si lo caah. Cucaah cun cucu a ruah lengmang lio ah Pathian vancungmi nih khan zeitin a ti ti si ahcun Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awk a ṭih hlah. Ṭhi ko, fapa a hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, a ti. Cuticun Jesuh Khrih cu Mary nih a pawi. A pawi tikah khan nihin ah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun a tang 19 nak in 21 nak lei khan na rel a si ahcun Matthai a ngan pakhat mu a hme 19 a tang le na rel si ahcun Mary le Joseph cu an i ummi a ti. Jesuh Khrih a chuah hlan tiang kha nu le va an si lo ti kha Pathian bia cawnpiakmi a si. Cucu khua ka ruat ngai, Bawipa, zeicaah dah hihi thil hi a si? Zei ruangah nupi ngei cio kan si? Ka han nan hngalh lai puitling thil a si ko caah. Kan nupi le nih fa nan kan pawi piak tikah, nan vale kan si ṭayawun thil a si tikah, fa nan kan pawi piak, fa nan pawi cuahmah lio khin nu le va cu zalong tein si khawhmi thil a si. Cucu a fiangmi a si ko. Asina belte in Joseph le Mary ahcun kham a si. Zei ruang dah kham a si ku le ka nau hna? Joseph a chuahkehnak zong cu va dawi va dawi ahcun a hram cu Adam ci ko in rak chuak vemi a si. Cucaah sualnak a ngei vemi pa a si. Cu ci in rak hrinmi a si ve caah cu a nupi chungah cun an i um lio ah khan nu le va cu si hna seh law cu Joseph ci cu Mary nau inn chung i a chuah tengteng lai caah cu Jesuh Khrih cu va thurhhnawmh a si lai caah cucu Pathian nih a duh lo. Cucaah cun a khammi thil a si. Cucu a fiangmi a si ko. Cucu kei zong Thiang Thlarau nih a ka fiantermi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih pakhat lawnglawng hi sualnak a ngei lomi, sualnak a tuah bal lomi, lih pakhat men a chim lomi a si ti cu Isaiah 53 a hme pakua khan fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah cu Khrih lawnglawng cu a tlingmi a sinak kha nihin ah minung in a chuakmi paohpaoh nih sualnak kan i hrawm dihmi Khrih thleidan a sinak, hrawmter lo a sinak kha ka hin a tawifiannak bik tein langhter ta ka duhmi cu a si. Kha. Cucaah cun hika hmun ah hin pakhatnak bik ah zeidah chim ka duh ti si ahcun minung vialte nih kan tuahmi sual phun thum ka langhter lai. A pakhatnak bik ah chuahpimi sual. Cu chuahpimi sual cu atu ka chim cang bantuk in khan na tuah theng tak a hau lo, ka tuah ta hau lo in nihin ah kan sining hrimhrim kan nu le kan pa in a rak rami sual cin pawimi sual cin hrin kan sinak kha cute cu hika hmun tiah hin ah vun langhter tak ka duh i Salm 51 ah khan a kan cawnpiak. Salm 51 pathum in panga ka palhnak cu ka hngalh i ka sualnak cu ka theih zungzal ko. Ka sualnak cu nangmah cungah nangmah cung hrimhrim ah khan a si i a ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko. Sual cian hrin ka si, ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ee, a ti. Cucu David siangpahrang pa nih fiang tuk in a hngalh caah Bawipa, ka palhnak cu na hngalh i ka sualnak zong kha na theih zungzal ko ee. Ka sualnak cu nangmah cungah a si, nangmah cung hrimhrim ah a si. A ṭha lo i na ruahmi kha ka tuah a ti. Amah zong nih a ṭha lo i ti a hngalh komi kha a tuah. Nizan a kan chim cang kha. Adam nih hi thingthei cu ka ei ah a ṭha lo timi kha a hngal ko na bu tein a eimi si cu sukal mei cu Bawipa nih ei hlah timi te kha a theih lo si lo cu a ei lai te zong a theih ko cu a thei bu tein a tuahmi a si. Cu i hrinmi fale nangmah keimah hi Nihin ah hin cu sualnak palhnak a ṭha lo timi cu kan hngalh lo si lo, kan hngal ko bu tein a tuahmi kan sinak cu zei ruangah sual fa kan si caah a si. Kha Pathian nih David a thim cu kan theih. Chiti a thuh, a thim, bia a kam, a ruah bak. Bawipa nih a duh lomi vialte a theihtermi a si. A duhmi zong a theihter, a duh lomi zong a theihter. Asinain in zong hen. Amah cu nupi ngei a si ko na tiin a ralkap pa a simi Uriah nupi mit va thit i nupi ca i ser cu a ṭha lo ti a hngalh tuk cu. A hngal ko bu nain a tuahmi si cu si lo maw? Kha cucaah Pathian sualphawtnak a tonnak zong kha a tampi va um hmanh cuka hmun te cu a ka theih khawh tawk te ah vun chim ka duhmi si. Kha cun a tangah zeitindah a kan cawnpiak ṭhan ti si ahcun Genesis a ngan pariat a hme 21 sinak ah khan Genesis a ngan pariat a hme 21 sinak ah minung cu a no lio tein a ruahnak cu a ṭha lo ti kha ka hngalh ee. Minung hi a no lio tein a ruahnak cu a ṭha lo ti ka hngalh. A ruang zeicaah cu sual in pawi sual in hrinmi kan si caah cu kan ṭhan tikah cun cu ṭhatlonak kan ruahnak chungin a rak rami si zong kha fiang tein a langhnak kha a kan cawnpiak. Job a ngan 25 a hme pali in paruk. Job a ngan 25 a hme pali in paruk cuka hmun ah zeidah a kan cawnpiak? A si ahcun zeitindah Pathian hmaika minung cu a din khawh lai? Nu chungin a chuakmi cu zeitin in dah a thian khawh lai kha? Pathian hmaika ah minung cu zeitindah a din khawh lai ee a ti. Nu chungin a chuakmi cu zeitin in dah a thian khawh lai ti kha hika hmun ah hin Pathian lungtong pa, nawlngai pa Job nih fiang tein a langhtermi a si. Zohhmanh a ti. A mithmuh ah thlapa hmanh khi a tling lo i arfi hna hmanh khi a sual lo an si lo ee a ti. Zeitluk in dah tholung ceu a simi minung cu a si chinchin lai i cengcel ceu a simi mi fapa hi a si chinchin lai tiah a ti. Job nih cun minung kan sinak hi zeitindah a langhter ti si ahcun tholung le cengcel in a langhter. Cu tholung le cengcel cu ku le ka nau hna na hngalh khawh lai ka zumh i Lailei ah khuasa deuh kan u le ka hin kan si ko caah ti keimah nakin upa deuh le ka nau le tlawmpal lai le khuasa zong nih nan hngalh khawh lai ka zumh. Hika lei ṭhangmi kan fale tu nih cun tampi zong na hmuh zong nan hmu men lai lo. Hmanhsehlaw langhter ka duhmi cu tholung cu khuika hmun ah dah a um duh ti si ahcun a thiannak a um duh lo. Khua dah um duh? A thumi chungah um duhmi a si. A thu nammi ah khatlei kan chim ahcun Laitlang lei ahcun kan zungput chungah sathu nam lakah a thu thengmi a ummi a si. Cu tholung nih hin nifate din loin rian an ṭuanmi khi nan thei maw? Zeidah an tuah ti si ahcun he tiah cung cuan an i cu. Tholung cu tang um an duh lo. Zo hna hen an cawl zo. Tholung dai tein ummi na hmu lai lo. A cawl peng lai. Cu a cawl pengmi ahcun zei si a tang ah a ummi kha cung a kai lai, cung ah an i cu peng lai. Cu tholung cu tuak rih hmanh zeidah an si cun hi ti hei hme a man men dingmi te an si ko cu. Ruh zong a ngei lomi. Ṭhawnnak pakhat men a ngei lomi kha thi a foi taktakmi kha zeidah an tuah a thu nam lak an um lawng si loin cungcuan nih cuh pengmi si. Cucu dirhmun cu nihin ah nangmah keimah kha a kan tahchunhmi a si. Nang le kei zong hi a thiannak hmun a um duhmi kan si lo. Sualpalhnak ah a thutnamnak ah cu thunam le sualpalhmi minung zong cu kan si fawn. Cu lo maw sualnak ah kan i ciah a thu a nammi a ṭha lomi kan si ah khin zeidah kan duh rih ti si ahcun cungcuan lawng te a duhmi kan si. Ka palh lo. Cu cu ka ṭha, ka thiam, ka hngal. Cucu a duhmi cu kan si. Cu lawng cu si lo, Pathian hmaika cu tluk i zohhmanh. Cu bantuk i cungcuan aa duhmi le thunam chung ummi cu hiti hei hmeh men a thi men ding ti kan si ko cu. Zeihmanh kan ṭhawnnak um lo, kan tuah khawhmi um lo. Cucu lungput cu nihin hin a langhter duhmi. Cu zeitluk in dah a sual ti kha nihin ah vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah nu chungin a chuakmi mi fapa cu zeitluk in dah si chinchin lai ee a ti. Bawipa hmaika ah. Cucu Pathian hmaika kan sinak kha kan i hmuh khawhnak ding ah langhter ka duhmi a si. Minung nih khin salamai tholung khi ṭha te zoh na nih an chuak tuk lai cu. Chuak tuk lai. A ṭhawng lomi nih cungcuan i cu solomo a thu nam lak i um duhmi nih cucu si. Cucaah hika hmun ah hin cu a thu nammi ummi tholung khi va la law thiang tein va ṭawl law zihmui hna va kap hmanh a thi lai a celh lai lo. Cucaah cun ka langhter duhmi nangmah keimah hi kanmah tein i lak in Thiannak ding chungah Pathian hmai kha a kal kho, a ṭhu dir kho kan si lo. A thu nam tukmi kan si, um awk kan i tlak lo, kan thi lai, a ngah lo. Cucaah cun zeidah hau ti cun cu chung in cun khamhtu kan hau si lo maw? Chanchuahtu kan hau, ṭawltu kan hau, ngaihthiamnak serpiaktu kan hau. Cu lawnglawng ah nung kho dingmi kan si. Kha. Cu lawng hlah a tangah cucu pakhatnak ah chuahpimi sual cucu va tuah ta hau loin kan nun a kan ngeihmi. Cucaah cun dawkaw sual in pawi kan si. Sual in hrin kan si tikah hin ahohmanh nih cawnpiak hau lo tein biachia chim kan thiam ko. Ahohmanh nih cawnpiak hau lo tein thil ṭhalo ruah kan thiam ko. Ahohmanh nih cawnpiak hau lo tein sualpalhnak lam cungah a kal thluahmahmi kan sinak cu zei? Kan hrampi a simi Adam ah rak hlen cangmi, Adam ah rak cuk cangmi ci in cuka hmun ah cun ronh cangmi sivai in a chuakmi kan sinak ti kha a tawifiannak an si ko. Salo pahnihnak, thil ṭhalo a si ko ti kan thei ko buin kan tuahmi sual. Cucu a fiang ngai ko lai ku le ka nau hna. Nina nangmah keimah nunnak cio kha va dap u sulaw. Tampi chim awk um lai nan kan chim cawk lai lo caah nihin ah hin nifatin te kan nunnak ah hin a ṭha le a ṭha lo ti hi kan hngalh ko va si ko. A ṭhami maw kan zuat, a ṭha lomi dah kan zuat ti cu kanmah nun ah a fiang lai ka zumh ko. Mi ngaihthiam a ṭha kan hngalh, kan ngaithiam hna lo. I toidor a ṭha kan hngalh, kan i toidor lo. Pathian sinah thlacam Bible rel a ṭha kan hngalh, cucu kan kal kho pi lo. Cu maw i dawt a ṭha kan i daw lem lo. Thianhlim a ṭha kan thianghlim lem lo. A ruang zeidah si? A ṭha ti kan hngal ko na tiin kan tuah lo. Cun zeidah si? A ṭha lo ti kan hngal ko na bu dah tiin a tuahmi kan si fawn. Hi thil cu ka tuah ah a ṭha lo kan thei kan tuah. Khatlei chim ahcun zeizong vialte vawlei cung i thil a cangmi sual palhnak hi nangmah keimah nih khin a ṭha lo kan hngal ko bu in kan tuahmi hna an si zia zong kha kan hngalhthiamnak ding caah vun chim tak ka duhmi cu a si. Cucaah hitihin Pathian bia nih a kan cawnpiak phungchimtu pasarih pakulnak ah ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo a ti. Ṭhatnak a tuah i a sual bal lomi miding vawlei cungah pakhat hmanh an um lo. Jesuh Khrih dah ti lo vawlei ah a rak rami minung ah hin ṭhatnak a tuah zungzal i a ti. A sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah an um lo ee a ti. Tampi kan la kho lai lo. Hmanhsehlaw Pathian nawl ngai tiah rak timmi hna kan pale, zumhnak lei kan pale pawl zong nih hin ṭhatnak an tuah. Bawipa nawlngaihnak chung an lut nain tukforhnak chungin ṭhatlonak lam cung i an tluknak kha tampi a um. Cucu tampi ka chim manh lai lo caah cuka hmun siseh Bawipa nih a kan zaangfah cun caan dang topic dang tu in kan chim te lai. Cucaah cun ṭhatnak a tuah zungzalmi, a sual bal lomi vawlei cungah miding pakhat men kan um lonak zeidah a langhter duh ti si ahcun nanmah tein cun nan ṭha kho lo, nanmah tein nan ding kho lo. A ruang sual in pawi, sual in hrinmi sual ci nan si caah hin nanmah tein nan ṭha nan ding kho lo ee. Cuti a ṭha a ding zungzalmi miding pakhat men an um lo. Cu an um lo caah cun Pathian lungton khawh a si lo kanmah tein ti kha hika hmun Pathian bia cawnpiaknak a si. Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pariat. Kuatkhat Johan a ngan pakhat a hme pariat. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hleng, kan chungah biatak a um lo a ti. Minung tampi hi kan si cu. Ka sual lo, ka palh lo kan ti tikah hin dakaw si ko lo mei cu mah le mah nan i hlen a si ti kha Pathian bia cu a si. Nan chungah biatak timi Khrih kha a um lo a ti. Zahan a kan chim cang kha lam ka si, biatak ka si, nunnak ka si ti kha Jesuh nih. Cucaah cun hitin kan chim lai, ka sual lo, ka palh lo, ka ding, ka fel, ka ṭha ti si ahcun Jesuh Khrih kan herh lo ti tabaw khi si cu. Farasi mi hna, Bawipa Jesuh a cohlang a zum duh lomi hna nih khan an sual lonak kha an langhter i an ṭhatnak lawng te kha an chim i kan ding kan fel ko ti an ruah caah Khrih an cohlang lo i annih caah khamhnak timi kha an co kho lo. Hmanhsehlaw misual a simi hlawhhlang, mithinghmui, silo cu cu lawng a si lo, sualnak in a khatmi mithat lainawng hna pawl nih cun an sualnak an i hmuh tikah Jesuh Khrih an cohlan i luatnak le damnak an hmuh khawhnak a si. Cucaah ka sual lo, ka palh lo kan ti si ahcun misual mi hna caah van in vawlei ah rak thlahmi Jesuh Khrih hi Pathian na palen aa palh hi. Kei cu ka sual lo caah khamh ka hau lo hi ti Pathian palen khi va complain bantuk khi dawkaw a si cu. Salomo cucaah cun nihin ah kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si, kan chungah biatak a um lo ee a ti caah minung vialte hi kan dihlak tein misual kan si. Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha pakuanak ah khan mitcawpa le Farasi mi hna a cawnpiaknak kha a um. Mitcawpa cu a mitkhua a hmuhter i a damter tikah cu a damtermi pa kong cu fiang hlang tein a chimh hna i cucu a chimhmi hna cu an thei ko nain an zum duh lo. An zum duh lo tik khan a donghnak kha ka chim lai i Jesuh Khrih nih khan a sik hna. Cu a sik hna lio ah cun zeitindah ti hna ti si ahcun nannih cu a ti nan mit rak caw selaw khamh nan si ko hnga a ti. Kan mit kan au kan mit khua hmu tuk nan ti caah sual phawtnak cu nan sinin aa ṭhen bal lai lo ee a ti. Minung tampi cu kan mit khua hmu tuk. Kan mit khua a hmuh tuk caah kanmah sualnak kan i hmu kho ti lo i mi palhnak lawng ti kan hmuh. Ka kha mit khua hmuh tuk a si. Cucaah cun mitcaw pa nih cun amah dinlonak kha a ruat i Jesuh Khrih tu kha aa bochan i Jesuh Khrih nih damnak a pek. Asinain a mit khua hmu tukmi cu anmah tlinnak lawng te kha an i anmah lei lawng te tlinnak kha an i hmu i midang sualnak lei lawng te kha an hmuh caah an cungin sual phawtnak kha aa ṭhial lonak kha Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak zong si. Cucaah kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak a um lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun ka chim duhmi cu sual in pawi i sual i hrinmi hna minung nih hin thil ṭhalo a si ko ee ti kan thei ko bu in cu sualnak cu a tuah cuahmah mi kan si ti kha langhter ka duhmi cu a si. A pakhatnak ah chuahpi sual. A pahnihnak ah thil ṭhalo kan thei ko bu in kan tuahmi sual. Cun a tangah khan zeitin a ti ti si ahcun Roma ngan pathum a hme pahran hlei riatnak ah Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo, Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a ping an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An hmur in thihnak bia rul sivai bantuk kha cat loin a chuak. An kaa cu biachia khan a khat. Mi va tuk le va thah ah khan an khul a rang ko. An kalnak paoh ah khan rawhnak le nganfahnak kha an va tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal lo i Pathian hmaizah zong kha an hngal lo tiah a ti bantuk khan a si ee a ti. Cucu Pathian a hngal lomi hna khatlei kan chim si ahcun sual i hrinmi hna sual fa a simi hna minung nih kan tuahmi ṭhatlonak le sual palhnak kha fiang tein hika hmun te ah hin a langhtermi a si. A dingmi hohmanh an um lo ee a ti. Jesuh Khrih zumh lo i Jesuh Khrih cohlan lo in cu voikhat lawng hrin nu le pa nih hrin kan sinak in a dingmi kan um lo zia kha a chim. Pathian a hngalmi an um lo, Pathian a kawlmi an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pial tak i ping an kal dih, ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo. Cu pawl hna i kan kaa cu zeidah a chim? Khar lomi thlan bantuk a si. An hmur in thihnak bia, rul sivai bantuk kha cat loin a chuak. Cucu nihin ah chim a ṭha lo, tuah a ṭha lo, kan hngal ko bu nain kan tuah cuahmahmi kha a si. Mi chiatserh a ṭha lo kan hngal, kan serh ṭhiamṭhiam ko hna. Mi thangchiat ṭha lo kan thei, kan thangchiat ṭhiamṭhiam ko. Mi kong ceih a ṭha lo kan hngalh, kan ceih ṭhiamṭhiam ko. Kanmah kong in kan ceih hmanh kan duh lo nain kanmah nih mi kong cu kan ceih duh ko. Si lo? Cu bantuk kha ka chim duhmi zeidah si ti a ṭha lo ti kan hngal ko bu in kan tuah cuahmah mi sualnak ah a tampi um lai. Zu hi ka din pah cuahmah ah a ṭha lo ti ka rak hngalh tuk cu. Zu din a ṭha lo, ka pum a rawk, ka chungril a rawk, ka nupi le ka fa an rawk, ka unau, ka hawikom, ka nu ka pa nih an duh lo ti ka hngal ko nain ka pah thluahmah ko. Cucu zong cu zeidah si ti si ahcun Pathian khamnak, Khrih dawtnak hngal loin kan nun kan hman tikah cun a ṭha lo kan hngal komi kan pah chih thluahmah nak kha langhter ka duh. Atu ah hin dawkaw kan hnu lei ah khan kan unu pakhat he kan chawn i a or hi a fah tuk cang le a ro tuk cang ah hin a cil hmanh a donh kho hua lo cu zan hna hin aa hngilh kho lo. Sahdah a hmawm zungzal ko. Ma cu ruang a si ti hngalh ko cu, ka hmawm ruang a si ti hngalh ko cu. A ka ṭhih tuk cang ti hngalh ko cu. Nain a ṭha lo a ti ko nain a hmawm peng ko cu. Ka chim duhmi cu a ṭha lo ti kan hngal ko bu nahin a tuahmi kan sinak kha ka hei langhter duhnak si. Cucu tahchunhnak bantukin kan fian thiamnak hnga ding caah kha. Cun a tangah pathumnak ah a sau lai ca kha vial si lo. Pathumnak ah thil ṭhalo sorry thil ṭha tuah lo sual. Thil ṭha tuah lo sual cu kan hngalh dih bantukin a ṭha ko ti kan hngalh ko natein kan tuah lomi kha nihin ah sual palhnak. Cu zong cu Pathian bia hi nihin ah ku le ka nau hna zeitluk in dah a rak biapit ti si ahcun zoh hmanh. Thil ṭhalo kan thei ko bu i kan tuahmi sual zong sual. Kan i chuahpimi sual zong sual. Asinain belte thil ṭha a si ko rua ti i kan ruah i kan rak tuah lomi zong kha sual a si hui ee ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cucu khoika dah kan hmuh? Jeim pali hlei sarihnak ah. Cucaah hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si a ti. Hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si ko tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual. Zeidah chim duh a tampi um lai nain tawi tein si tuah seh. Mi ngaihthiam a ṭha ti kan hngal ko lo maw? Hngal tuk. Kan ngaithiam maw? Ngaithiam hlah. Bawipa Jesuh nih i ngaithiam u ti. Kan ngaithiam lo. Dinfel a ṭha kan hngalh kan dingfel lo. Thianhlim a ṭha kan hngalh kan thianghlim lo. I dawt a ṭha kan hngalh kan i daw lo. I pumh, cheuhra cheukhat pek, Pathian thangṭhat, hlasak, thlacam, a ṭha kan hngalh kan tuah lo. Si ko lo maw? Kha. Thil ṭha a si komi kan hngal ko ṭung nain kan tuah lomi na hai dakaw Pathian mithmuh ahcun sual a si cu. A tampi chim awk um lai nain ka chim ti lai lo. Nangmah tein khan va zam thluahmah hmenh. A ṭha ti na hngalh komi kha. Thinsau a ṭha ko lo maw? Ṭha tuk hme teh. Thintawi cu ṭha lo kan hngalh ko cu si lo maw? Nain cucu nihin ah kan nunnak ah kan hngalh lo tikah cu bantuk hna pawl sualnak a si zia kha hika hmun ah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kha ku le ka nau na hi sual phun thum a tampi um lai i hi sual phun thum chungin hin nangmah keimah kan nun hi aa tel dih ko lai lo maw? Kan i chuahpimi sual sala thil ṭhalo si ko kan hngal cuahmah bu kan tuah lengmang ko mi ah hin thil ṭha a si ko ti kan hngalmi kan kan tuah lomi ah hin khuika dah kan luat khawhnak um lai si lo maw? Luat kho hlah. Cu bantukin nihin ah cu chung i kan um ko a si ahcun Pathian biaceihnak hi a ing tengteng dingmi kan si. Hremhmun timi hi a phan tengteng dingmi kan si. Zei ruangah chuahpi zong a sual. Thil ṭhalo zong a tuah a sual. Thil ṭha zong pakhat men tuah i tim lo zong a sual. Cu sual pathum nih cun tampi lak a kan tlaih tikah nihin ah nawl ngaih lo tinak in a chuakmi sual man cu thihnak timi ah khin a vai i khumh dih dingmi kan si. Cucaah cun kan luat khawhnak lam a um lo. Cu kan luat khawhnak lam a um lo caah Pathian nih cucu nihin ah hin dawtnak a khatmi Pathian, zaangfahnak a khatmi Pathian, velngeihnak in a khatmi Pathian nih cun a nawl kan ngaih lo i thlarau lei i kan rak thih cuahmah ko lio zongah khin zaangfahnak in a kan cuanh tikah aw ka sermi minung ka thaw simi ka pum chungmi ka thlarau ka chemhnawhmi ka thaw simi ka pekmi hna minung an thih dih ding cu a si ṭung lo. Ka kut neh ke le ka sermi hna ka muisam a kengmi an thih dih a si kho lo ti kha dawtnak pakhat mi Pathian nih a kan zaangfah tikah a ruah tikah cuticun Fapa Jesuh Khrih tu kha nangmah keimah nih zeitihmen Pathian lungtong kho ding kan si lo, nangmah keimah nih zeitihmen in Pathian lawmhter kho ding kan si lo caah amah Fapa ngaihchunh vancung ah Pa sunparnak in thuamh a simi khatlei chim ahcun duh chungin a pa pennak tangah a ṭhu dirmi pa tu kha nangmah le keimah ai ah pek a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zeitin a ti? Keimah cu lam, biatak, nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin nan phan kho lai lo e tiah Bawipa nih fiang tein Jesuh Khrih nih a kan cawnpiaknak kha si. Cucaah ku le ka nau hna, cu sualnak cu zeicahdah chim ka duh ti si ahcun nihin ah hin na theih tuk cangmi a si ko lai natein kan theih cangmi zong hi a caan ah philh kan hman caah vun i ramai ṭhan tuah usih. Vun hmu ṭhan tuah usih. Cu hnu lawng ah cun dakaw Pathian kan herhnak hi thuk chin in kan hngalh lai cu timi te kha ka hin te hin vun langhter ṭhan ta ka duhmi si. Cun sual man cu thihnak a si zeitin na ti? Ezekiel 18 palinak ah zeitin ah kan cawnpiak? A nungmi paohpaoh cu keimah ta an si. An hringtu nu le pa si hna seh, an fale si hna seh, an dihlak in keimah ta an si. A sualmi paoh cu an thi ko lai a ti. Bawipa nih nu le pa zong keimah ta, fale zong keimah ta si ko lo maw? Ho paoh te hi keimah ta nan si dih. Asina belte in a ti, a sualmi paoh cu an thi lai a ti. Jeim a ngan pakhat a hme hlei nak ah cu tikah thil ṭhalo duhnak nih sualnak kha a pawi i a hrin. Cun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin ee a ti. Thil ṭhalo duhnak nih khan sualnak kha a pawi i a hrin a ti. Sualnak hi phuk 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 tiah va kal in va tuah colh a si lo. Zei dah si pawi ta hmasat si cu hi ruah ta si ka hin. Kan nu le hna tuzan ah va ngei i thaizing a fa nan hring lo cu. Nan pawi ta cu Salomo chim duhmi cu ve bantukin sualnak zong hi phuhlut tiah ka va tuah ti khi um lo. Ruah si, ruah cialmal si ko u le nau hna, ruah si. Ka tuah cun a ṭha lo timi te le ah tuah ko ning timi kha hika hin aa pai lengmang mi a si. Cu sualnak cu a pawi a ti. Cu a pawi tikah khan a hrin a ti. Va hrin cu zei dah si? Va tuah kha si cang, a tak in chung va pil kha si cang si lo maw? Cu kan va tuah cangmi cu zeitin a ti? A ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin ee a ti. A va lang tikah, rian a va ṭuan tikah, thil a va hnorsuan dih tikah biaceihnak tiang phanh a si si ko lo maw? Aw cucu a kal um ning kha a kan cawnpiak duhmi cu a si. Cucaah ku le ka nau hna hika hmun ah hin Pathian bia nih a kan duhpiak zeidah si ti si ahcun Ninah minung tampi nih ziah sual man cu thihnak a si. Cucu Pathian bia cu nihin hi kei hi ka sual lengmang ko ṭung natein ka nun rih kun tiah biahalnak zong um kho men. A ruang nihin minung hi bia kan i halmi hi hal awk a si lai lo ti tiang han bia a hal hmangmi kan si cu. Cucaah ka sual lengmang ko, ka thih ṭung lo, ni ni tiang pei ka nun ko hi Pathian bia cu aa palh kun maw ti cun palh naisai hlah. Hika hmun ah Pathian bia hitin a kan cawnpiak. Zohhmanh, Rom a ngan pahnih a hme pali in paruknak ah Rom a ngan pahnih a hme pali in paruk a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel loin um hlah. Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaichih seh ti an duh caah a si ti kha na hngalh ko ṭung a ti. Pathian zaangfahnak ruang kan dammi, Pathian zaangfahnak ruang kan nun rihmi, kan sual kan palh cuahmah ko bu ah hin nihin ni tiang Bawipa zaangfahnak kan hman khawh rihmi hi an sualnak i ngaichih seh ti duh caah a si. Kan sual cuahmah lio cun rak kan that selaw kan nunnak dih selaw khuika dah kan phanh lai selaw maw? Bawipa nih a hngalh tuk cu te. Kannih cu selo cu biadawh kan chim thiam ngai cu. Ka sual ka palh tuk ko bu zong ah hin Bawipa nih a kan zaangfah tuk i kan ti i Bawipa ṭhatnak lei cu kan sual palhnak kan chim ko natein kan nun kir le remh kan tim lo cu si lo maw? Cu Bawipa tinhmi a si lo. Kan sual kan palh bu ah Bawipa zaangfahnak kan hmu. Hlawhtling ding a si lomi hna kan hlawhtlinmi hi aw Bawipa nih a ka dawtnak zeidah a si? Bawipa nih hlawhtlinnak a ka pek rihmi hi nunnak ka hman rihmi hi tiin pei Bawipa lei ah kir ding a si cu. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si cu. Cucaah cun a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thin lo a thin fualnak zong hi zei rel loin um hlah law a ti. Zei rel tinak si. Nina Bawipa nih a kan dawt rihmi a thi cuahmahmi kan unau hna an tam tuk si lo maw? Nihin ah hin zoh hmanh. A dingfelmi zong an thi, Bawipa nawl ngai zong an thi. Nawl ngai lo zong an thi cuahmah cucu kan minung hawi an si. Cu chung te ah a ṭhu dirmi nangmah keimah kan si ve. Nain kan nun rihmi hi zei ruang dah a si u le nau hna? Thi cangmi cu an thi cang caah an kong chim awk ṭha lo a dih. Bawipa le anmah kha si ko seh. A nung rihmi nangmah keimah hi a thi kho tuk kan si hi teh. A thi kho tukmi zei ruang nih hin tiang kan nun rih? Cucu Bawipa vel ruang a si. Bawipa zaangfahnak si. Bawipa thinfualnak si. Ka sin kir seh. Ka khamhnak hi co seh. Ka dawtnak thei seh. Ka nawl ngai seh. Vawlei ah hin ka sunparnak langhter ding ah nung seh. Cucu Bawipa tinhmi si cu. Cu ruangah pei a kan zaangfah kan nunter rih cu si lo maw? Cucaah cun ka sual tuk, ka thi bal lo, cucaah cun hitin ka um ko lai ti ding a si lo. Kan cungah Bawipa biakhiahnak tuzan phan seh law kan celh lai lo u le nau. Kha hell kong Bawipa na kan zaangfah tawi tin kan lut tuah lai mu hell kong. Hell kong cu na theih lengmang mi cawnpiaknak si ko lai. Cucu khoika dah kan hmuh khawh? Bawipa Jesuh Khrih nih Lazaruh le mirumpa in tahchunhnak a kan lakpiakmi a khan si lo mei cu. Kha hell kha u le nau na tuanbia a si lo. A taktak a ummi a si. A si bakmi a si. Zoh dawh a chimmi a si lo. A taktak a cangmi a ummi Pathian nih cuka hmun ah cun kan phanh lonak hnga ding caah tiin cawnpiaknak ah a lakmi a si. Mirum pa cu vawlei a nun lio ah a rum i aa nuam i Pathian kha a kawl duh lo i misifak zong kha zaangfahnak lungthin a ngei lo i mah kar kalak lawng aa hui i atu bantukin khat lei chim ahcun Bawipa cawnpiaknak bia Pathian khamhnak thawngṭha khan profet hna le Moses an chimmi vialte pakhat hmanh a zul a ngai duh lomi a si. Lazarus cu misifak a si. Asinain belte in Jesuh Khrih a dawmi a si. Mary le Martha le tiah Jesuh Khrih kha a dawmi an si caah Jesuh Khrih nih a va tlun tawnmi hna an si. Si ko lo maw? Johan thawngṭha 11nak ah fiang tein a kan cawnpiak. Cu tikah Jesuh aa bochanmi a si, annih cu sifak a si, harsa a si. hma le rung in a ummi a si. Cu tikah cun voikhat cu a ti mirum pa inn ah khan a va kal i a ti. Cabuai cung te i a tlami rawl ṭiṭawt kha va ei ding a vai tim na tein a ti cu hmenh cu ei an sianh lo he a ti. Sinain a thinlung in Bawipa aa bochanmi si kha donghnak Pathian i biachahnak a phan. Mirum pa a thi. A thih tikah hell ah a kal. Hell ah a kal i cuka hmun hell i a kalnak in cun zeidah si ti cun cunglei kha a zoh i a ti. Abraham le a pawng Lazaruh an dir ko kha a hmuh ee a ti. Ka pa Abraham a ti. Lazaruh nih khan ti kha a kutdong ah va terh sehlaw ka kaa chung te ka lei hin rak ka tawng sehlaw a ti. A umnak kha a linh vang tuk caah, a harsat tuk caah, a celh lo caah ku le ka nau hna hi te hi ka chim lai mu. Mirum pa nih khan kha lio khan ti bu khat a hal ngam lo. Ti hrai khat zong a hal lo. Ti kaa khat zong a hal lo. Kutdong i ti va sawh i a lei te va terh cu zeitluk in dah a tlawmmi si ti khi chim ka duhmi si. A linh vangh celh lo kha a langhtermi si. Keimah hi ka nun lio ah hell ka tep. Cu hell ram cu khoika dah ka teh hi ka kut a rawh lio ah hin ka thi vialte hi a chuak dih a chuah dih ah hin ka thi a pihmi cu chuah awk um ti lo caah a si. A chuak dih. Cu a chuah dih lio i ka celh lo bikmi cu ka hmafah si lo. Zeidah ka celh lo bik cun ka tihal ka celh lo bik. Kha lio tihal cu ku le ka nau hna atu lio kan tihal timi cun tahchunh awk tlak si lai lo. Ti hi hrai khat rak ka pe hna selaw ka tho lai ka kal lai ti tluk in khin ka hlam. Ka dang hi a cal thluahmah. Ka hmuar hi aa hok thluahmah. Hi ti second te ma hin fawh. Ka muihmai aa thleng thluahmah. A hnu deuh a vun rauh ahcun ka cil um ti lo i ka lei cawl kho lo. Ka dang bak in aa benh ka lei hi. Mak kho tuk. Cu ka lei i ti i phawh hi a foi lo. Ka tha ka chuah i ka phok kho lo. Cu ah lio cun nai Simon Pathian lei cu lungfiang rih hlah. Sinah belte a hnu deuh ah khan ka va kal i Bible ka rel tikah Israel mi hna nih Bawipa nangmah kan in hlawt a si ahcun kan lei hi kan dang ah i benh seh timi i chiatsernak an rak i tuahmi kha ka lung a pem cikcek. Oh, hihi an rak chimmi hi a foi te mi thil si lo hi teh. Bawipa sin nih an rak langhtermi ti. Kei cu ka dang bak ah hin ka lei hi aa benh. Cun kha nun vialte kha ka teh dih cikcek. Kha nun kha ku le ka nau hna a foi lo. A foi lo. Vawlei cung ka tonmi vialte lakah a fak bik si lai tiah ka ruah. Kha cucu a tawifiannak si ko seh law. Cucaah cun hi mirum pa nih hin cu ti cu a hlam. Asina belte in cu te cu tah hmu kho maw cun hmu kho hlei hlah. Zeitin na ti? Abraham nih mirum pa kan karlak ah dangtu horkuang nganpi a um i nangmah zong kanmah lei sin rat khawh si lo kannih zong nangmah lei sin rat khawh si lo ee atu cu a caan si ti lo ee. Nang cu vawlei ah khan pei duh tawk tein rak ṭhut dirter na si kha. Kha lio Bawipa na duh ṭung lo. Kha lio na kawl duh ṭung lo, si ko lo maw? Kha lio na zumh duh ṭung lo. Atu cu a caan si ti lo. Khat lei sim cun a hnu tuk cang, a hnu cang. Zaangfahnak caan um ti lo. A ti. Tawifiannak in. Cun cu mirum pa nih cun ka pa Abraham ti si ahcun amah caah khan zeihmanh ruahchannak a um ti lo caah a unau a nung rihmi minung panga ca khan a siaherh hna. Vawlei ah chuahpi unau minung panga ka ngei. Hi hna tal hi hi hremhmun nih an rat ve lo nak hnga ding caah hin Lazaru kha va kal seh law va chim hna seh a ti. Mirum pa nih amah ca i zeihmanh tuah awk a ṭhat ti lo hnuah a siaherh bikmi hna cu a nung rihmi a unau hna caah khan si. Amah sin i an phanh ve lo nakhnga ding caah. Cun zeitin a ti ti si ahcun Abraham nih a timi cu na unau hna a cawnpiaktu dingah Moses le profet hna an um ko ee a ti. Kha hna nih an chimhmi bia kha rak zum seh hna selaw hika hmun i cu an phan kho lai lo ee a ti. Asina belte in mirum pa nih cun cucu a za lo ka pa Abraham a ti rih hui. Zeitin na ti? Mithi pa hi a ti. Mithi khua hin va kal selaw, va ṭum selaw, va chim hna selaw an zumh ko lai ee a ti. A siaherh hna nak kha dawkaw langhter ka duhmi si cu. Nain Abraham nih tim zei de tin de ti si ahcun Cu hna pawl nih an chimmi Moses le profet hna nih an chimmi bia kha an zumh lo ahcun Lazaruh hmanh nih mithi khua an va ṭum ṭhan selaw va chim hna selaw an cohlang hlei lai lo a ti. Langhter ka duhmi cu ku le ka nau hna zeidah a si ti si ahcun nihin ah hin nangmah keimah zong hi nihin ah Jesuh Khrih pi kha ran a kan cawnpiak ti lai lo. Cucu a caan si lo tiin. Chim duhmi zeidah si pum min hmu caan si ti lo. Amah cu vawlei ah kum 30 le kum thum a pa rian a ṭuan i a tlun len dih hnu ah thihnak tei in tho ṭhan in zungzal nunnak pa sinah a ṭhu dirmi a si. Nain zeidah chim? Thiang Thlarau ka rung thlah lai i a ti. Keimah kong kha an cawnpiak hna lai, ka kong kha tette a khaan lai a ti. Si ko lo maw? Cucaah cun atu bantukin nihin ah Pathian nih a zaangfahmi hna kan sia ti pastor hna maw Pathian rianṭuan nih thimmi hna Pathian nih a kan zaangfahmi dawtnak kan hngalhter i amah rianṭuan nih a kan kawh auhmi kan nih bantuk santlai lo hna maw? Bawipa nih hmanmi hi Bawipa nih a chimmi bia fawh si ko. Cucaah hell a um taktak hi zungzal nunnak um taktak hi lungkhawn ding a si lo. Ah, zei ka duh paoh in ka nung lai. Ka sual ka pal cuahmah ko nan ka thi ṭung lo tiah in nihin ah hin Solomon cu kil hngal lo ding in kan nun ding a si lo. Kan cungah cu biaceihnak le biakhiahnak thihnak timi phan taktak selaw kan celh lai lo. Kan celh lai lo. Cucu Pathian nih a kan ruahpiak khawh lo caah Bawipa nih cu kan ton dingmi cu a kan sianh lo caah nihin ah hin a sual cuahmah mi kan si ko bu ah nunnak a kan hlanh rihmi a si. Cucaah Bawipa lei kir ko sih. Bawipa i bochan ko sih. Jesuh Khrih lam a simi kha zul ko sih, duh ko sih ti kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin vun chim tak ṭhan ka duhmi cu a si. Kha cucaah cun ku le ka nau hna hika hmun ah hin cucu sualnak phunthum chungah kan luat lonak kha vun chim ka duh i cu kan luat lonak hmun ah cun khuika ah dah cu sualnak chuahpimi thil ṭhalo kan thei ko bung kan tuahmi thil ṭha kan thei ko nain kan tuah lomi chung i biaceihnak ah a vai funmi kan donghnak cu khuadah a si lai cun hrem hmun ah khan a si lai. Cucaah cun cu chungin luat na duh maw? Cu hremhmun chung cun luat na duh maw? Cu hremhmun chung in cun zungzal nunnak timi pa sin hi phanh na duh maw? Cu na duh ka duh a si ahcun lam a um. Lam a um. Cucu pakhat lawng a si. Lam pakhat lawng a si. Lam dang a um lo. Cucaah 325 zeitin na kan sak? Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Hi hlei lam dang a um lo. Si ko lo maw? A ceumi kutka kha ka phan kho lai lo. Vailamtah lam zulh lo ahcun. Jesuh Khrih nih a kan tuar in piaknak, Jesuh Khrih nih thihnak in nunnak ah a thawh ṭhannak, kan sual vialte a thihpinak, hrin ṭhan kan sinak, cu Khrih le a vailamtah zumh duh lo le zulh duh lo le cohlan duh lo ahcun a dang lam dang a um lo. Cucu lam khat lawng Pathian kan i rem khawhnak lam si timi te kha kan hngalh khawhnak ding ca vun chim ka duh. Cucaah ku le ka nau hna, nihin ah sualnak kan chim tikah sualnak chungah a thi beh dingmi, a tla beh dingmi, ruahchannak a ngei ti loin a nung beh dingmi kan sinak kha chim duhmi si loin cu kan sining vialte cu kan hmuh cang a si ahcun luat na duh ko lai ka zumh, chuah na duh ko lai ka zumh, nun na duh ko lai ka zumh. Zei ruangah na duh duh lo zongah cucu ka hmun in chanchuah luat na duh lo a si ahcun a fiangmi cu cu hell cu a si, cu ka hmun thihnak cu a si. Cu chung i phanh cu ahohmanh kan duh lo a si ahcun nihin ah cu chung kan luat khawhnak hnga dingah lam pakhat a simi Khrih kan zumh kan cohlan a hau timi te kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah tawi tein vun chim tak ka duhmi cu a si. Kha ti si ahcun cucu minute 5 tin kan zun kan zung tan hna lai maw? Minute 5 tin kan i din lai i cuticun kan peh ṭhan lai maw? A bia kan thlah tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. ahcun an ṭhutnak kan siarem si ahcun kan i remh lai i caan kan vun peh hna lai mu. 11 le minute 10 si i vai ah caan kan ngeih chung te kha tling tein vai ah rep tein hman khawh kan vun i zuam hna lai mu. Siseh law kha siseh ṭha tuk i Bawipa na kan zaangfah i zinglei zong Bawipa nih a bia kan thlah ṭhan caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Ci ahcun atu zong ah Pathian bia kan peh ṭhan hna lai i cuka hmun te atu ah hika hmun ah hin vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun tutan zahan ah kan Christmas tlangtar kha ka chim i atu ah peh hlei in vun chim ka duhmi le langhter bik ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian chungkhar si khawhnak, Pathian chungkhar si khawhnak le chungkhar nun timi te kha pakhat hnu pakhat te kan zohṭi chihmi si te lai i cute kha Pathian chungkhar si khawhnak le chungkhar nun kha kan zoh chih te lai timi te kha vun chim ka duh kha ti si ahcun ku le ka nau hna, nihin ah hin cu Pathian chungkhar si khawhnak le chungkhar nun timi kan pemh khawhnak ding ahcun taksa chungkhar hi kan pemh ta hrimhrim a hau. Cucaah ku le ka nau hei tim bia hal ka duh. Va na ngeihmi hi pemh bu tein va na ngei maw? Nupi na ngeihmi hi pemh bu tein nupi na ngei maw? Chungkhar na sermi hi pemh bu tein a si maw ti kha pakhat cio kan thinlung ah bia i hal u selaw. Pemh bu tein na ngeih ko a si ahcun nina Pathian chungkhar kan sinak ding hi pemh fian a foi ko e ti kha chim ka duh. Sinah belte pemh lo buin keimah bantukin a rak hmangmi na si ve sual ahcun na nun kha a liam cia na chungkhar kha tling lo ngai in a kal ve ko lai, kei zong ka si ve. Nain Bawipa nih ka zaangfah caah cu te cu a vun ka cawnpiak ve a se hi maw si ti i ka nun a vun ka hmuhter hnu ahcun cu chungkhar Pathian nih a kan duhpiakmi, a kan tinhpiakmi ning chungin kar kan hlan tikah zeimaw zat cu tam taktak in damnak a um e timi te zong kha vun chim ka duhmi cu a si. Kha ti si ahcun zeicahdah hi hi chungkhar kong hi, Pathian chungkhar si khawhnak hi ka chim ti si ahcun vancung ah hin aho chungkhar dah kan si te lai ti si ahcun pa chungkhar kan si te lai cu si lo maw? Pathian chungkhar kan si te lai. Cucaah cu Pathian chungkhar vancung member kan sinak kha ding ahcun cu chungkhar kong cu pemh hrimhrim ta a hau. Cucaah Pathian bia hi a ṭha taktak ku le ka nau hna, na rel ah hin na fiang ko lai ka zumh i cu na fian cangmi bu ah tawi tein vun pe hlei te vun chap ka duhmi le na ruah thiamnak ding a bawmtu a si ahcun cu te cu hika hmun te hin chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun Pathian nih a chungkhar si khawhnak ding ah hin kan pemh khawhnak ding ah a kan cawnpiakmi hi Genesis Bible khi ṭha tein zoh hmanh. Genesis khi chungkhar in fawh a thawk cu. Si ko lo maw? Chungkhar in a thawk. Adam a ser, Evi a ser, zeitin a ti? Tefa ngei u, vawlei khat u, chungkhar si, family si. Kan va kal ṭhan lai, khoika dah kan hmuh khawh ṭhan ti si ahcun Malakhi ah khin biakam hlun cu a dong i cucu khoika dah Genesis cu kan hmuh. Genesis a ngan pakhat a hme 27, 28 tampi um ko lai nain cuka cang tawi te chungah khan rel hna, zoh hna na duh te sual ahcun Genesis 1 27, 28 ah khan Pathian nih chungkhar a sernak kha vun chim ka duh. Malakhi a ngan pahnih a hme 14 in 16 ah khin biakam hlun nih a donghnak Malakhi ah khin Pathian nih chungkhar in a donghter ṭhiamṭhiam. Nangmah cu Pathian nih zeidah aan tinhpiak? Na nupi he hmunkhat te um i Pathian nawl a ngaimi na fale hrin ka pei si cu a ti. Chim duhmi cu nihin ah hin Malakhi a ngan pahnih a hme 16 zong ah khin ka rel ti lai lo, a chim tun ka chim ca na vun nangmah tin vun zoh te law khika hmun ah Pathian nih chungkhar a donghter ṭhiamṭhiam. Kha cuka kar aa hlatnak kha kei cu tampi ka hngalh lo cah kan pale tampi nih aa hlat ngai te an ti. Cu hnu ah cun biakam thar kha ṭial a si ṭhan. Bawipa nih biakam thar ah khan zei in a thawk ṭhan ti si ahcun family in a thawk ṭhan si ko lo maw, chungkhar. Mary, Joseph, Jesuh si ko lo maw, chungkhar in. Chungkhar in Pathian nih a derh ṭhan, a kal ṭhan i khoika dah ma cucu mah khoika dah kan hmuh ti si ahcun Matthai a ngan pakhat a hme pakul in 25 nak ah khan cu chungkhar Pathian nih a derhnak cu kan hmuh khawh lai. A va kal ṭhan i thawngṭha hin thawngṭha pali ummi Baibal i ṭial ning thawngṭha a donghnak a simi Johan 14 pakhat in paruk ah khin na hmuh ṭhan laimi cu chungkhar kong a chim hui. Jesuh Khrih nih vancung ah ka va kal lai, ka pa sinah khaan tampi um, ka va timh lai i cuticun ka ra lai, kan lak ṭhan hna lai ti si ko lo maw? Cucu nupi ca i ṭhit ding kan sinak kong a chimnak kha si. Phungthluk bia a ngan 24 a hme 27 nak ahcun phungthluk bia 24 27 nak ah lenglei thil vialte kha ṭha tein tim dih hmasa hna cun na lo kha sersiam hna law cu hnu ahcun nupi ṭhit le inn lo khuasak tintuk cu a si lai ee. Ṭha tein timhtuah, ṭha tein i ready, a kong ṭha tein ruah dih hnu ah khan nupi ṭhit inn lo khuasak cu a si lai ti kha a kan cawnpiak. Ka hei chim duhmi Pathian nih zei bantuk in dah a rak timh ti kha chim ka duhmi si. Cu lawng hlah biakam thar cu khoika ah a dongh ti si ahcun biathlam ah cu biathlam i a donghnak hmun ah zeidah a kan cawnpiak biathlam 19 pasarih in pakua ah khan Biathlam 19 pasarih pakua ah khan Bawipa Jesuh Khrih nih mo ah ṭhit ding kan sinak, chungkhar a ser ding kan sinak kha a langhter hui. Ku le ka nau hna, zeicaah dah Pathian nih hin Bible chung hi kan rel tikah chungkhar, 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 chungkhar lawng tein a kan cawnpiak ti si ahcun amah Pa Pathian chungkhar kan si khawhnak ding, kan pemh fian khawhnak ding ah cawnpiaknak a si ti kha chim ka duh. Cu chungkhar kan si khawhnak ding cu nihin ah kan pemhfian khawhnak ding ah cuti Bible in a kan cawnpiak lawng si loin nihin ah a tak let tuai hrimhrim in hmu thei thiam hna seh ti Bawipa nih a kan duhpiak caah zeidah si nangmah keimah hrimhrim zong hi chungkhar kan derh si ko lo maw chungkhar kan derh pa kan um nu nan um cu dih hnu cun zeidah si pa le nu um tiang lawng za lo cu i duh hau cu Duhnak i chim hau cu. Cu hnu i cohlan piak hau cu. I cohlan piak dih hnu ah khan i um si cu. I um hnu ah khan tefa ngeih timi cu si family timi cu si cu si lo maw? Kha. Cucu nihin ah kan pemh hngalh khawh nakhnga ding caah vun chim ka duhmi cu si. Cu lo ahcun ku le ka nau hna taksa family kong kan pemh lo ahcun thlarau lei family hi pemh har ngai. Nain hi taksa family chungkhar kal ning um ning na pemh na fian a si si ahcun pa chungkhar sining hi fian a foi e timi te kha langhter ka duhmi cu a si. Kha cucaah hika hmun ah hin biahalnak pakhat in vun i tuah tuah usalaw zeidah chim ka duh ti si ahcun hika hmun ah zungzal i kan nupi ca kan va ca ding ah khin Kanmah nih kan duh deuhmi hna, kan dawt deuhmi hna maw a ṭha deuh hnga? Anmah lei nih a kan duh deuhmi, a kan daw deuhmi khi dah an ṭha deuh hnga? Bia vun ka let tuah. Zungzal kan nupi le kan va ca dingah kanmah nih kan duh, kan dawt deuhmi hna maw a ṭha deuh? Anmah lei nih a kan duh, a kan daw deuhmi dah a ṭha deuh hnga? Ka nau le mino rak ka let tuah. Na va ca dingah hin nangmah nih na duh deuhmi, na dawt deuhmi maw na ca a ṭha deuh siloah amah nih an duh deuhmi, an daw deuhmi dah na ca a ṭha deuh lai tiah na ruah? Ka chimmi fiang kho maw? Fiang kho ko ti kha vun ka let tuah. Nan ruah ning te si ko cu. Cucu Pathian lei kan pemh khawh nakhnga ding caah biahal ka duhmi si. Zeidah ṭha deuh hnga? Na va ca ding ah khan nangmah nih na duh deuhmi, na dawt deuhmi, naa thimmi maw a ṭha deuh asiloah amah nih an duh deuhmi, amah nih an daw deuhmi, amah nih an thimmi dah na va ca ṭha deuh? Amah nih kha ṭha tuk. Amah nih an daw deuhmi, amah nih an duh deuhmi, amah nih an thim deuhmi ṭha deuh si ko lo mei? Ti si ahcun atu ah hin thim ding siseh law zei bantuk dah naa thim hnga? Nangmah nih na duh deuhmi maw naa thim lai, amah nih an duh deuhmi? Kanmah nih kan duh deuhmi si ko lo maw? Cu si ko cu. Kha sia cung zong tlangval a si rih caah si ko lo mei cu. Kha ka unau ka tlaihchanmi si ca mu. Nupi ca ding ah hin va thim si seh law. Amah nih an daw deuhmi, amah nih an duh deuhmi, amah nih an thim deuhmi khi maw na thim hnga? Asiloah nangmah nih na duhmi, nangmah nih na dawtmi, nangmah nih naa thimmi dah ti khi biahalnak um seh law. Mi tampi cu kan ca ṭha deuhmi cu anmah lei ah kan duhmi hme teh, anmah lei ah kan dawmi, anmah lei ah kan thimmi kan ti cio ko cu si lo maw? Asinain a taktak ahcun nifatin te kan i thim pengmi zei? Kanmah nih kan duhmi, kanmah nih kan dawtmi, kanmah nih kan i thimmi hna si peng. Si ko lo maw? Cucaah fiang tein thei. Na duh deuhmi, na dawt deuhmi cun a ka duh deuh lo ti kha hngalh ding si. Sikolmei cu kanmah nih kan duh deuhmi, kanmah nih kan dawt deuhmi, kanmah nih kan i thim deuhmi hna paohpaoh nih cun an kan duh deuh lo, an kan daw deuh lo ti kha hngalh ding a si caah an lu laih peng an hau si ko lo maw? Mah nih duh deuhmi i thim deuh peng cu lu laih an hau tuk. Cucu fiang mi a si. Langhter ka duhmi zeidah si ni hin zong ah hin nifatin te zungzal i kan va ca dingah zungzal i umṭi dingah hin Jesuh Khrih cu a kan duh deuhmi, a kan daw deuhmi, a kan chim pengmi a si si ko lo maw? Asina belte in nihin ah hin nangmah keimah in ta zeidah kan i thim? A kan duh deuh lomi, a kan daw deuh lomi, si ko lomi hrawh a kan timi taksa duhnak, nuamsaihnak, Satan pe kan i thim peng ko hi. Cucu kan hmuh khawhnak ding ah chim ka duhmi si. Cucaah cun cu na duh deuhmi nuamhsaihnak, cu na duh deuhmi, keimah ka duh deuhmi Satan nih a hmanmi thil Satan hin a kan duh deuh do lo lo ti hi hngalh ding si. A donghnak ah a kan chanchuah duh lo an ni cu. Thah peng a kan timmi si ko lo maw? Cucaah a kan duh deuhmi, a kan daw deuhmi, a kan thimmi hi hmu thiam hna usih law i thim thiam tuah hna usih timi te zong kha kan hmuh khawh nakhnga ding caah vun chim ta ka duhmi cu a si. Nifatin te kan nunnak ah hin teh biahalnak pakhat tuah rih tuah usih law. Na duh na duhmi maw na ca ṭha deuh na herhmi kha na thinlung in rak ka let lo na ka lawng sila seh mu ka chim duhmi thinlung ka timi cu na thinlung i a ummi te kha chim law ti kha ka chim duhnak si. Kan duhmi maw kan ca ṭha deuh kan herhmi kan herhmi si ko lo maw? Aa dang ṭhan mi lo cang kha thinlung kan chim hau cu kan thinlung unau hna kan thinlung kan chim lo ahcun nihin ah hin kan ka lawng a si ahcun kanmah le kanmah kan i thleng sual lai cu. Pathian nih mah le mah hlenter kan duh lo. Cucaah na duh deuhmi maw na ca ṭha deuh na herhmi tiah bia i hal selaw minung tampi nih cun kan herhmi kan ti ko lai. Ti si ahcun teh nifatin te kan zuanh lengmang mi hi kan herhmi maw kan zuanh kan duhmi kan duhmi lawng te si ko lo maw? Ti si ahcun zong hen Pathian hi khoika hmun na kalnak na umnak ka umnak paoh kan herh peng si ko lo maw? Nikhat ca kan herh. Nihin ca kan herh, thaizing ca zong kan herh ko lai. Kan fanu ca kan herh, kan fapa ca kan herh. Kan zeizong vialte hin kan herh taktakmi Pathian si. Nain kan zuanh deuh bal maw? Zuanh deuh bal hlah. Khakha fakpi in ruat chi tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah ku le ka nau hna, thim i palh sual hna hlah usih. Hika hmun zong ah hin Lot nih hin thim aa palh ve cikcek. Cu thim aa palh ve mi cu zeidah a si ti si ahcun taksa ram in a cuanh i a ṭhami, aa dawhmi, ti tampi a chuakmi, a nuam hngami Sodom le Gomorrah kong kha a vai thim bak ko. Cucaah cu thim aa palh caah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, Pathian nih hrawhnak tiang a phanhnak kha si si ko lo maw? Hika hmun ah hin i palh sual hlah usih. Hawikom ah siseh, nupi va ca ding ah siseh, a pumrua a ṭhami, a muisam aa dawh tukmi nakin a thinlung aa dawhmi i thim deuh awk si. A pumrua a ṭha, a muisam aa dawh, a thinlung a ṭha ṭung lomi cu ku le nau hna, caan tlawmpal kal tikah kan caah harnak a si lengmang. A thinlung a ṭha, a pumrua zong aa dawh, Bawipa zong a theimi cu thluachuah bak hoi te. Nan cu bantuk minung hmuh bel cu a har cu. Cucaah thlacam cu kan hau. Ca ka nau le pawl zong nih na thazaang pek kan duhmi hna cu kei mino ka nau le sin ka chim lengmang. Mino ka nau le pawl cu bia an kan ruah te ku choni pa nupi ca ding ah hin zei bantuk dah kaa thim lai? A mui aa dawhmi maw? A pumrua a ṭhami maw? Zei bantuk dah ṭha ti khi an ka hal tawn te kei cu thazaang ka pek tawn hna cu hi hi a si. A si, a ṭha, a mui zong aa dawh, a pumrua zong a ṭha, Bawipa zong thei an dawmi cu a ṭha tuk thluachuah bak. Nain thim awk pahnih um i a mui aa dawh huha ṭung lo. A pumrua zong a ṭha ṭung lai lo nain an daw bakmi, a thinlung ṭhami, Bawipa a theimi, nawl a ngaimi nupa daw i thim bak. Sina belte in a mui aa dawh, a pumrua ṭha, thinlung ṭha ṭung lo, nangmah nih a lu lei hau pengmi, nangmah nih hlemh le nangmah nih dawi peng a haumi cu a mui lawng na zoh ahcun nikhat voikhat na mui hmuh ka cim lo timi hi nan i um lai thla hnih thum a rauh ahcun nang manu mui hi hmuh kan huam lo timi a cang ko lai. Si ko lo maw? Chim duhmi cu langhter ka duhmi cu thim kan i palh lonak ding khan langhter ka duhmi cu a si. Zei ruangah ti si ahcun minung tampi cu kan herhmi kan i thim thiam lo caah si cu. Kan duhmi kan i thim lengmang caah kan tlau tawnnak kha nihin na tonmi te thil si ko lai nain bawmtu a si ahcun ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cuti ka ti tikah naa thim cangmi na va le nupi kha maw ma lai ci mak ding a si lo nawl ngai te tun i remh dingmi tu a si. Kan nau le pawl tam deuh caah i thim thiamnak Satan le Pathian kan i thimnak ding caah thim thiamnak cucu langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Biachim a thiam tukmi nakin biatak a chimmi kha nihin a kan zuat deuh lengmang ding si. Biachim thiamnak chungah hin biatak aa tel lo ahcun damnak a um lem lo. Luatnak um lem, nun cawnpiaknak um lem lo. Cucaah nihin ah minung tampi hna cu biachim thiammi tu kha kan duh hna, biatak chimmi tu kan huat hna. So lo maw kan rem lo. Cucu kan si ding a si lo ti zong kha na hei hngalh cangmi bu ah vun chim tak ṭhan ka duhmi cu si. An nih an merh lengmangmi nakin nun an chimtu an situ kha i thim deuh. Palhnak tuah zongah merh. Sikolomai cu sualnak tuah zongah nih cu nih cun nun a cawm lai lo. Na palh cu na palh hi i ralring na rawk lai tiah an chimtu kha dawtu taktak cu si. Cucu i thim peng ding si. Cucaah Satan cu kan palhnak hnga ding caah kan duhmi rawl te kha pe in lemtu a si. Thlak a kan timtu a si. Na sual na palh hi na rawk lai ti chimtu a si lo. Pathian cu a si lo. Na kal ahcun na tlau lai hi, na rawk lai hi, dan kan tat lai hi, Solomo hremhmun na phan lai hi. Cucaah kal hlah tuah hlah tiah chimtu lengmang kha a si. Cucu dawtu a sinak cu a si. Cucaah minung tampi cu nun chimtu, nun cawnpiaktu kha kan duh lem lo, kan huat hna. Sina belte in zeidah a si? Zukhmawm din ai tawng ve lio mi ka si keimah nun in tahchunhnak la ṭhan ning selaw. Zu ka din lio cun zu a ka dang mi cu ka hawi ṭha bak. Kuak a ka dang mi cu ka hawi ṭha bak. Kunya a ka pe mi cu ka komh taktak hna. Ka hawi ṭha bak ka ruah hna. Nain zu hlah, na thin rawk lai, na paw rawk lai, ding hlah, na pa kan ṭai lai a ka timi hna cu va velh dawkaw ka duh hna cu ka huat tuk hna. Nun chimtu kha kan duh hna lo. Khatlei chim ahcun a ṭha lomi thil kan tuah tuk ai i ralring kha phun tuah ding si lo na hmual pho lai a kan timi kha kan hrial hna. Sinah belte in cu lei lam i a kan sawm lem tu kan duh hna. Aw kha kha kan hmuh thiamnak ding ah chim ka duhmi cu si. Cucaah cun ku le ka nau hna hitin ka chim lai. Cu Pathian thinlung kan pemh, pa family kan si khawh nakhnga ding ah nihin ah hin taksa kan pemh ta a hau ai ti kha chim ka duh i cu Pathian thinlung kan pemh khawh nakhnga ding ah cun Jesuh Khrih nih a kan duhnak, a kan dawtnak, a kan thimnak kha kan pemh a hau timi te kha langhter ka duh kha. Nungak tlangval dirhmun in tahchunhnak ka lak lai. Cucu zei ruangah mi tampi nih kan ton ciomi si caah a si. Kan nu le kan pa le hna zong nungak tlangval dirhmun kha nan rak si ve mi a si caah kanmah cio zong kan si, kan nau le zong nan si mi a si lai caah khan a si. Kha Jesuh Khrih dawtnak cu khat lei lawng dawtnak a si. Jesuh khat lei ka chim ahcun Jesuh Khrih duhnak cu ṭaphet tet a chit a si. Khat lei lawng duhnak, khat lei lawng dawtnak. Kha khat lei lawng duh, khat lei lawng dawtnak ti cu nihin ah hi tin tahchunhnak ka lak lai. Ṭaphet tet a chit a tong balmi an um maw? Ṭaphet tet a chit cu na vun theithiam maw? Tahchunhnak ka chim a si ahcun keimah nih nu pakhat ka va duh i mah nu nih khan ka duh ka dawt ti zong khi a hngal lo. Keimah lei lawng nih duhnak. Cucu na ton bal a si ahcun na khansa thiam deuh lai ti khi ka chim duhnak bia a si. Kei hi Bawipa nih a ka zaangfai a pahnih tein ka tong. A pahnih tein. Ka ton lio ah ka fiang lo. Nain Bawipa nih a dawtnak a ka hngalh tang cun Allah ka rak tonmi kha ton sawsawh selaw ka fiang kho taktak. Cucu zeidah a si? Keimah nih khat lei in ka duhmi zong ka tong te phet tet. Cun amah nih khat lei in a rak ka duh i kei nih ka theih ve lomi zong ka tong hui pahnih in. Kha keimah lei nih ka duhmi kha tete ka khan lai. Cu ka rak duhmi cu tete ka khan tawn hihi. Zei ruang dah ka khan tawn? Bawipa nih nun nih a ka tontermi, a ka cawnpiakmi te a si ca khan ka chim. Zei ruang cun kan tonmi chim hi hmual a ngeimi a si caah a si mu. Cucaah cun kha keimah nih ka rak tonmi cu hitin a si cu. Tangkhat ka kai lio a si, a tuak tuak ngakchia zer te mu. Tangkhat tangkhat ka kai cu Laitlang cu aw mu kan lung a fim ngai. Kei hi ka ngakṭah ca khan ka ngakchiat tein ka pi sinah ka pa sinah ka ṭhang i ka ngakchia tein khan ka tlah ka ti lai cu ti aw cutin ka takrel ngai. Cucaah tangkhat ka rak kai lio ah a si. Cu lio ah cun kan khua ah hin CJC civui a rak um. CJC civui a rak um i cu lio cun khual tampi an rak tlung. Khual tampi an rak tlung. Atu cu amah cu vei ah a um. Kalaymyo ah a um rih ko mu kan i si khat khat lei cun kan i pehtlai a hnu ah mu mah lio cun ka rak thei lo. Siapa na cu theih zong na theih men la a min taktak in cu an pa ka an pa kha pastor si CJC pastor Zahei nu an ti. Zahei pa an theih an theih men hna si men lai. Mah cu Cawbuk i pastor an rak tuan lio si cu an rak tlung. An rak tlung i mah cu kan ni Zahei nu cu ka uar a mak taktak. Ka duh hi a mak tuk ning hi ngakchia te ka si cu mu. Ka duh lio ahcun va a ngei cangmi si ka theih. Ka nu ṭhi bak a si ka hngalh fawn. Fa he ummi si ka hngalh, a tar ka hngalh, a upat ka hngalh nain ka duh bak ko, a mak taktak. Duhnak timi kha ka chim duhnak mu ka duh bak. Nain nupi ca ding le vei ca ding ka va duh khi cu a si lo nain ka duh ti lawng kha ka hngalh. A sining vialte ka hngalh dih, ka cohlan dih, ka duh bak. Nikhat voikhat ka hmuh lo ah hin a celh in ka celh lo. Ngakchia te ka si i siang kan kai cu mu. Siang kan kai ka pa cawng sia si. Siang kan kai i zanlei nazi pathum le cheu dar king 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 an tum lai. Ka ngaih khawh ning hi ka zal ah khan ka calung le ka cafung kha ready ka san i kannih hi boda kan um sianginn kam deuh ah dar khing an tum bak khan ka tli i ka pi kha inn leng ah fang rak pho i innka te khi rak on a rak ṭhu. Inn chung zong ka lut lo ka zal kha inn chung ka va hlonh. Kannih cu sianginn sang kan um i khi cunglei pi a si cu mu kani zahei nu ten umnak khi khi cuan tang bak ka va si a hlat khawh ding hi. Panhat loin ka kelawng in ka va tli. Hi bantuk in kani zahei nu kha atu tiang ka mitthlam ah cuang ko mu. Banluang te khi a rak hriam. Banluang te khi a rak hriam a rak um i cuka hmun a rak um ahcun a thli tein pangpar kung phen te khin ka va bih. A ka hmuh na keimah lei aa thawn khin ka pil. A ka hmuh sual lai ti ka phang. A ka zoh lo khin la a ka zoh lo ka ti. A siau kho taktak kha duhnak kha. Cucaah cun tangkua kan kai lio hrawng ka bia ṭial rak paw ngaimi cu Kawl nih ka bia an rak ṭual an rak ṭial zeitin na si ti si ahcun duhnak hna hnawh zia kha mu hitin an rak ṭial. Wei in luan de. Sakolamai cu nan tong bal maw? Ni yin siat de. A tu tu ne yin yin khong de. Sakolama a siau khawh ning duhnak hi siau kho tuk. Cuticun a ka hmu lai ti ka phan a khan le ka ning a zak. A ka hmu lo a khan le ka hmu lo ka ti ui te ek chuak ka lo cel ka si lo. Ka um tu dan kha ka chim dum cucu nikhat lawng a si lo a zer bak in ka va zoh cu mak taktak. Chim duhmi cu ṭephet a ṭhawnnak ka chim duh. Cu kan i zahei nu nih cun a ka duh ti awk zong a hngal lo. A ka zoh ti awk zong a hngal lo. Zei bantuk in ka khansa chiat pakhat hmanh a hngal lo. Nain khat lei lawng a duhmi keimah nih cun cu bantuk cun ka khansa. Kha. Cu ve bantuk in tahchunhnak lak ka duhmi cu ku le ka nau hna hi a si. Jesuh Khrih nih a kan duhnak, a kan dawtnak ah hin, a kan thimnak ah hin, nangmah le keimah kan sual hi a hngalh. Nangmah le keimah kan tlin lo hi a hngalh. Nangmah le keimah kan thurhnawm tuk hi a hngalh. Nupa chungin sual in hrin kan si hi a hngalh. Thil ṭhalo a si komi kan thei ko bui kan tuah hi a hngalh. Thil ṭha a si ko na belte in kan tuah lomi a si hi a hngalh dih. Kan tlin lo hi a hngalh tuk nain amah nih cun zungzal i a nupi si dingah le pa chungkhar i nunpi dingah hin a kan duhtu Pathian a si. Na tlin lo ka tlin lo hi hngal bu in kan sual kan palh hi hngal bu pi khin a rak kan duhtu a si. Nangmah le keimah nih kan duh ruang khin a kan duhmi si lo. Amah nih khat lei lawng in a kan duhmi pa a si. Cucaah ka mun in Pathian bia rel ka duhmi cu hihi a si. Johan cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pahranak ah khan hitin a kan cawnpiak. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo a ti. Amah nih a kan dawt i kan sualnak ngaihthiamnak caah a fapa kan sin i a rung thlahtu hi a si. Dawtnak cu kanmah nih Pathian kan dawt caah khin a rak si lo. Amah Pathian nih a kan dawt i a fapa kha kan sualnak ngaihthiamnak ding caah kan sinah a rung thlah ee a ti. Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Nihin ah hin Pathian dawtnak kan theihmi, Khrih nih a kan dawtnak zumhnak in kan cohlanmi hna hi kan tlin tuk ruangah, kan ṭhat tuk ruangah, kan fel tuk ruangah si loin kan tlin lo liopi ah, kan sual liopi ah, thi ding minung kan si liopi ah, kan thut kan nam tuk lio ah khan amah lei lawng nih a rak kan duh, a rak kan dawt i cu lio ah cun a kan duh, a kan dawt ti awk hmanh kan hngal lo hi si ko lo maw? Kha lio tiah khan na ca ka ca nunnak a rak pe cangmi a si. Cucu Pathian dawtnak a si. Ku le ka nau hna, Pathian ngaihthiamnak, khamhnak kan co khawhnak ding ah hin nangmah le keimah kan dinfelnak a herh lo. Na sual lio ah, ka sual lio ah, na din ei lio, ka din ei lio ah, kan tlamtlin lo lio ah, kan ṭhat lo lio ah khin nihin ah nangmah keimah ca khan Khrih kha a thimi a si. Cu tluk in cun Pathian nih a kan dawt. Cucu kan hngalh khawhnak hnga ding ca hika hmun te ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha Nihin ah tahchunhnak pakhat bantukin vun la tuah usulaw ti Hika hin Joy nu in khan tahchunhnak vun lak lai maw, a foi bik a si lai caah mu. Cucu annih hi nungak a si ti kha a nungak lio dirhmun in khan kan mitthlam va suai selaw, movie bantuk pakhat zong in mu va suai u selaw, nungak a si. Nungak a si lio ahcun aho paoh nih duhnak bia chim khawh si, zalong ten si. Zei ruangah kan chim lai i a ruah lai i amah le a phi kha cucu a hmaanmi a si ko. Aho paoh nih atu kan farle cio zong nan siah, zei bantuk zong nan siah, aho hmanh nih nungak na si na lawn lio ahcun an duhnak kong cu a cung na cungah a chim khawhmi a si. Cu ve bantuk in tahchunhnak ka lak kha minung pahnih nih duhnak bia kan chim. Keimah le pastor pa nih. Cu tikah cun thim awk a kan ngei. Thim awk a kan ngei tikah tahchunhnak ah hitin ka si lai. Keimah nih duhnak bia ka chim. Cucu ka chimhmi kha amah lei nih duhthimnak a ngeih. Pastor pa nih a chimh ve, duhthimnak a ngeih. Cu tikah cun keimah cu a ka zoh i a ka duh deuhmi ka si. Khatlei ka chim ahcun a ka duh deuhmi, keimah cu a ka cohlan deuhmi, ka pumrua a ṭha, ka muisam aa dawh, a rum zong ka rum tikah aw ṭawan a ka lak khawh lai i hi cu vat awk a tlak ko tiin khan amah nih cun a phi a ka pek. Pastor pa cu a zoh tikah a duh phun a si lo, a zum zong a zum lo, a sifak lai, a ka cohlang kho lem lai lo, ṭawan a ka la kho lai lo a ti i a duh lo. Asinain belte pastor pa nih cun ṭaphet in a rak duh peng ko, a rak duh peng ko, a rak zoh peng ko. Zei ruangah? A thinlung tak tein a duhmi a si caah. Cu tikah keimah cu a ka duh caah khan cuticun kan i um. Ka nupi a ka ser ko. Asinain belte ka duh taktakmi a si lo caah zeitindah ka hman ti si ahcun sipuayi ca lawng ka hman. Khatlei chim ahcun cozah he aa ralkahmi thil ka tuahter. Phaisa hmuhnak ah ka duh taktakmi a si lo caah. Zei ruangah? A ka duh deuhmi a si caah khan kei cu duh deuhmi dang ka ngei cu si lo maw? Ka duh tawk in ka ṭhu dir kho caah amah cu khatlei ka chim si ahcun hman awk lawng ah khan ka hman. Cucaah cun cozah lei aa ralkahmi thil ka tuahter, si ka zualter ti ko sih. Cozah lei nih an duh lomi illegal simi thil ka tuahter tikah khan cu tikah cun tu hnu ah khan zeidah si cu piattana vialte cu a paw dih. A pawt dih tikah khan cozah nih tlaih ding ah an dawi. Cucu a hmuh cu a sang taktak. Zeidah si ti cun thah ding tiang a hmuh a si tlaih khawh ahcun. Cu lio ah khan kei kha a rak ka chawnh cang. Kha atu hi cozah nih an ka dawi cang. Cucaah cun ka nunnak a him ti lo, na ka chanhchuah a hau ee ti kha form a rak ka chawnh tikah kei nih cun ka duh deuhmi a si lo caah le duhmi dang ka ngeih caah zeihmanh ka rel lo. Si ko lo maw? Na tuah na ka rai tuah. Zeihmanh kaa sai lo. Ti kha keimah lei nih ka leh tikah cu lio ah cun zeidah a herh bik lai cun a lungre a thei lai, a van a sang lai. Si ko lo maw? Cu lio i a herh bik zeidah si lai ti si ahcun cu chungin a ka chanchuah khotu, cu chungin luatnak a ka pe khotu ti hi a herh bik si ko lai. Rawl ei awk zong ngeih lo, tipuan fet ei zong ngeih lo, thinphang thlarau i um tuk lio ah si lo maw? Keimah lei bochannak kha a cat dih cang. Cu tikah lungrethei le vansang ngai in a um. Cu lio ah cun khattalei in a rak duhmi pa, ṭaphettet in a rak duhmi pa nih cun va a ngeih cang a theih. Sualpalhnak a tuah a theih. Cozah nih an dawi cang a theih. A thi dingmi si a theih si ko lo maw? Sihmanhsehlaw a rak duh taktakmi ṭaphettet a chit pa nih cun a rak zoh peng ko. Cu tikah voikhat cu a va kal hnawh i, aw hi thil hi maw na ton? Cu thil na tonmi cu a poi lo. Keimah nih kaan khamh lai. Salomi cu kaan chanchuah lai. Na thih ding ka hngalh. Asinain kei cu an duh taktak tu ka si caah nangmah na tuar in hngami vialte keimah nih ka tuar lai. Cozah nih biaceihnak an in pekmi keimah nih ka in lai. Cucaah cun nang na tuar hau lai lo tiah a rak ti ahcun cu duhnak le luattertu aw a theih ahcun zeitluk in dik a thinlung hna ngam lai si ko lo maw? Cuticun a tawifiannak in cu biachahnak cu an tuah tikah cozah sinah an kal, sini sinah min an thut. Kha hi nu sualnak vialte hi keimah hi a duh a daw bakmi ka si caah amah hi luatter u. Cun hi nu sualnak le palhnak vialte le a cung i dantatnak a tlung hngami hi keimah rak ka khinh u. Keimah nih ka ton lai, keimah nih ka phorh lai. Zei ruangah hi nu cu ka nunnak dihlak in ka duhmi si caah a si. Tiah min a thut i lungtlinnak a tuah. Cu ve ri bak in hi pastor nu cu an chuahter. A luat. Kha nu sualnak vialte kha an lak i sualnak pakhat hmanh a ngei lomi pa, a duhdawmi pa cungah khan an khinh dih. Cucaah a hmaika an chaih. Si ko lo maw? Zei ruangah sual man cu tuk hau cang cu. An ṭhuat, an tuk, an velh, a kok dih, a kuai dih, a tlek dih, a bauh dih. Cucu pastor nu nih a hmaika a hmuh ko. Cucu amah sual ruangah khan si, hi pa sual ruangah si lo. Nain keimah nih ka in piak lai a ti caah amah nih in. Cu lawng hlah, cu tiang lawng a dih lo. Thah ding kha si tuk tiang lawng in a za lo. Cucaah cun an kalpi i an thah. A nunnak a dih. Asina belte in Bawipa nih a zaangfah i thi lan loin ni thum hnu a rak tho ṭhan. Si ko lo maw? A rak thawh ṭhan tikah hitihin pastor pa nih bia a ruah. Kha, ka dawt, na tuah tawnmi sualnak kha tuah ti hlah. Na nun tawn ning khan nung ti hlah. Na nun ṭhan a si ahcun hi biaceihnak vialte hi na in lai ca hi vialte hi keimah nih ka in dih cang. Keimah nih ka tuar dih cang caah nang zong na thiang cang. Si ko lo mei cu? Cucaah cun hi thil hi tuah ti hlah. Cun kei cu ka hmurka lawng in le hman ding cu sawh lawng kan duhmi si loin zungzal ka inn um dingah, zungzal ka nupi si dingah, ka chungkhar si dingah kan duh caah ka sinah ra tuah. Si ko lo maw cu? A ti i zei i a rak ruah lomi, zei i a rak rel lomi, sifak si lai, ngakṭah si lai, zeihmanh a ngei lai lo ti a rak ruahmi kha a kalpi tikah innchung a lupi ciammam cu sui khualipi a khatmi, rumnak in khatmi, a ceu in a ceumi inn khan a luhpi. Hi thil vialte hi na ta si. Si ko lo mei cu naa hrawm dih khawh a ruang ka nupi na si caah, kan duh caah. Cu lawng hlah, zeidah si? Na sual na palhnak na tuah tawnmi kha tuah ti hlah tiah bia a cah a si ahcun a dawtnak a hngalh taktak i a cai nun a peknak le an tuk an velhnak vialte le cu chungin luatter a sinak kha a hngalh si ahcun cu pa bia cu na al siang hnga maw? Na al siang lai ka zum lo. A si, ka tuah ti lai lo na ti ko lai ka zum. An khamnak kha na zumh lai ka zumh. Cun an tuar in piaknak kha na lawmh lai ka zumh i an nupi si cu cu lio ahcun na harh hnga maw? Tahchunhnak ah keimah nih kan duh ti lo, kan dawt ti lo lio ṭaphet a rak in duhmi pa nih kha hi vialte kan tuar in piak dih cang i cun hi kan khamh lawng si loin zungzal ka sin na um lai, ka nupi na si lai i si lo mei ka ngeihmi vialte na ngeihmi a si dih lai. Cucaah cun ka sin a rak ra tuah an ti ahcun a dawtnak ṭha te na theih ko cun ah ka duh lo ti cun na ti ngam hnga maw? Na ti lai ka zum lo. Zeidah si lai? Aw, a ka khamh tiang lawng si lo, a ka champiak tiang lawng si lo, a ka tlanh tiang lawng si lo, ṭawan thi tiang pei lak a ka duh hi na ti lai i cu pa vat cu na lunglawmhnak si ko lai tiah ka ruah. Cu tik i na kal tikah cuka hmun ah cun ruah ning bantuk si loin mirum mi ngei a rak si le ngeih lomi zeihmanh a ngei lomi si kha hmuh ahcun cu innchung um cu na ca a nuam bik a si ko hnga lo maw? Vawlei ah hin chim ka duh ku le ka nau hna, na hmuh thiamnak ding caah hi pastor nu le pastor keimah hmang in tahchunhnak lak ka duh. Keimah kha Satan cu ka si. Pastor pa kha Khrih, Jesuh Khrih cu a si. Nihin ah pastor nu khan nangmah le keimah cu kan si, minung cu kan si. Vawlei ah hin cu bantukin a kan tuahpiak, a kan kham khotu ding minung pakhat hmanh an um lo. Asina belte Jesuh cu kan za um zungzal ko. Amin thangṭha ko seh. Amen. Cucu nihin ah kan tuar in piakmi cu a si. Nihin ah vawlei sual palhnak kan zuan ruangah Adam nih Pathian nawl a rak bul ruangah cuka hmun in Bawipa nih ṭhen ruangah Satan he nih duh ruangah sual in hrin kan si. Cu sual in hrinmi hna nih cun nihin ah sual palhnak hi kan tuah. Thil ṭhalo kan hngal ko buin kan tuah. Thil ṭha a si bak ko ti kan hngalmi hi kan tuah kho lo, tuah zong kan i tim lo. Si ko lo maw? Cu vialte chungin a nungmi ah thi dingmi a si cangmi dantatnak, biaceihnak, tukvelhnak, vailam cung thahnak vialte a tuar dingmi a simi nangmah keimah kha dawtnak in a khatmi Jesuh Khrih nih cun cunglei in Pathian nih a kan zoh i dawtnak khat i kanmah kan tlin ruang, kan fel ruang, kan ṭhat ruang a si loin khat lei lawng duhnak in ṭaphettet a chin in a kan duh caah a kan zoh peng. Atu bantuk in a donghnak biaceihnak hmun kan phanh ah khan faw ka fa, hihi maw na tuarmi a si? Hi vialte ai maw thi ding na si? Cucaah hi hi keimah nih ka tuar lai, keimah nih ka phurh lai, si ko lo maw? Keimah nih ka in dih lai. Cucaah cun nang na in hau lai lo tiah pei an ti. Zoh hmanh, nangmah keimah tuk ai amah an tuk kha lungtuang in cheih kha amah sual ruang si ṭung lo. A keng pei a hok dih kha, a ti cuar pei a la dih kha, a ru khua fak ruang mang kha teh. Kha vialte kha na sual ruang ka sual ruang ah fawh si. Nawl kan ngaih lo ruang kanmah tuk dingmi Khrih nih a in kha. Cun lawng hlah e, Pathian nih na ei ahcun na ei ni hrim na thi lai, Pathian nih bia a kam cangmi kha cu biakamnak let ngah lo te thi ding tengteng kan si. Cu thi ding kan simi cu ku le ka nau hna, biachahnak a si cangmi teran pek cangmi hi biaṭha chimpiaknak an luat ngah lo. Biadawh va chim, ziknawh va tuah khawhmi si lo. Kawlram hna nawl a ngai lomi le zeidang ahcun va tuah khawh si lai na tein pennak a dik hman kalpi mi cun tuah ngah lo. Tuah ngah lo. Cucaah thi ding tengteng kan si nangmah keimah hi. Zei ruangah Adam cikor kan si ca duh zong duh lo zong ah thlarau he taksa he A thi dingmi kan si. Cucu Pathian nih ruah kho lo ruang ruat hmenh. Zoh hmenh Jesuh Khrih kha nung ding in khamh kho tuk a si ko lai na tein nangmah keimah zungzal nunnak kan co khawh nakhnga ding Jesuh Khrih nun a ngah lo, nun a ngah lo, a thih tengteng a haumi si. Cucu zei ruangah nangmah keimah kan luat khawhnak dingah nangmah keimah a thi dingmi a simi ai ah khan fawh amah a thi cu sualnak pakhat men a tuah lomi pa, lih a chim bal lomi pa, thil ṭhalo kong zong a ruat bal lomi pa kha nangmah keimah nih kan ruahmi, kan tuakmi, kan tanmi, kan nunmi vialte ruangah kan inn hngami vialte kha amah cung tu ah khin in amah tu nih a in i tukvelhnak zong a tuar i cu lawng si hlah, zeidah si cun a donghnak ah thihnak tiang a tuar kha nangmah keimah ca pei si cu. Vawlei cungah hin sualnak a simi paohpaoh hi biaceihnak um ta loin luatter khawhmi um lo. Zung phanh cang hnu cun bia ceih tengteng a hau. Cu biaceih hnu lawnglawng ahcun luatnak timi le luat lonak timi cu biakhiahnak a si. Cu ve bantukin Pa Pathian sin in cu nawlbuar cangnak in zungzal nunnak timi luatnak taktak kan hmuh khawhnak ding ah hin nangmah keimah zong hi biaceih kan hau. Cu biaceihnak cu khoika dah si ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih vailam cung khan Pathian nih tling tein nangmah keimah bia kan ceihnak si. Cucu si. Zei ruangah ti si ahcun nihin ah nung in kham khawh kan si lo, thih tengteng a hau. Cucu Pathian nih nangmah keimah bia a kan ceihnak, kan ca i nun a peknak si. Unau, cu Jesuh Khrih nih cun dawkaw hitin a kan cah cu ka dawtmi ka fale hna, nan caan ka tuar dih cang ee. Nan chuah hlan ah khan ka fanu ka fapa he chuak te lai i a sualnak he tuah te lai i Adam ci ko he a chuak te lai i thil ṭhalo he tuah te lai i thil ṭha hngal ko he tuah kho te lai khamh tlen hi a hau lai ti Pathian nih hngalh tuk te. Cucaah pei nangmah keimah caah nun a pek cang kha. Cu nun a pek cang na cu zum tuah law, zumhnak in cohlang tuah law, cu nan sualnak cu tuah ṭhan ti hlah ti pei si cu Pathian biacah cu si lo. Ka inn dih cang, ka tuar dih cang. Cucu Pathian dawtnak, zaangfahnak a ngan zia kha hika hmun tein vun chim ka duhmi cu a si. Cu tluk in cun Pathian nih a kan dawt. Khat lei ka chim ahcun Jesuh Khrih nih hin zeitluk in dah a kan dawt cun thilak bak in a kan duhmi si hi. Mak tuk. Kannih hna kan i hamnak cu salamei cu atu i hamnak tuah cuahmah si. I hamnak hi vok pakhat maw kan thah, caw pakhat maw thah, ar pahnih thum kan thah men pe kan fehter cu silo maw, buar kan duh ṭung lo. I ham cang na. Jesuh nih nupi ca kan hamnak hi vok thi si lo, caw thi si lo, ar thi men a si lo. Amah thisen bak na kan hammi kan si hi unau ruah hau. Kha hitin ka chim lai. Minung i helhnak kan nu le tam deuh nih cun nan ton lai, pa cu helhtu kan si ca mu kha zeidah nan ton lai ti si ahcun kei zong tlangval ka si ve bal caah duhmi cu tam ka ngei lo natin kan tlanval ruat lio cun nungak helh zong cu kan hmang ve cu mu, caan maw asiloah ka zong in maw silo maw, cu bantuk hi unau pawl tampi nan tonmi si ko lai cu. Minung phung ah a kalmi si, ningzak thil a si lo. Zeidah si ti cun nu kan duhmi hna kan helh hna. Zeitin na kan helh hna ti si ahcun kha kan duh, kan dawt zungzal nupi ca dingah cu caan rak ka ruah piak, nangmah le nih a ṭha rem ko na ti si ahcun kei cu zungzal caan kan duh hi, kan dawt bak hi ti kha kan duhnak kha kan phuan cu si lo maw? Cu tikah nu nih khua nan ruat. Nu nih nan ruah tikah lehnak phunthum ning kan tuah. Cu chung cun a tampi dang a um ko lai den ka theih tawk phunthum kha ka chim lai. A pakhatnak, zeitindah nan kan leh ti si ahcun i ruahchan hlah, kan duh phun na si lo. Sakolmai cu zeitik hmanh a phi kan pe lai lo tiah a kan letmi zong khi an um. Pakhat. A pahnihnak, zeitindah an kan leh ṭhan ti si ahcun ka rak i ruat ta rih lai i cuticun a hnu deuh ah hmaizarh hrawng a rak ra ṭhan te si lo maw, kan nih lio cun pum in i len si cu, telephone hi um lo ca mu an kan ti. Pahnih. A pathumnak, zeitindah phi in kan pek ti si ahcun ah ruah zong a hau lo, kan duh phun bak na si ve, kan dawt phun na si ve an kan ti, a phi in kan pek colh si ko lo maw? Cucu a tampi um lai na phun thum chim ka duh. Cu bantukin cun nihin ah hin ku le ka nau hna, Jesuh Khrih zungzal ca in a va ding nih hin an helhnak a si ve. Nina dawtnak a phuan, amah cu zungzal nunnak pa orhlei kam ah ṭhu in kan caah ngaihthiamnak a ser pengtu asinain nihin ah hin hika hmun ah a thlahmi keimah zong hi keimah timhnak in a phanmi ka si lo. Bawipa nih nan thinlung chung rian ṭuan thla nan cam, kei zong thla ka cam i Bawipa nih a kan tontermi si. Cucu nihin ah hin cu a salpa hmang in cun Khrih nih aan helh. Khrih nih na sin a duhnak a phuan, nang zeitindah phi na pek lai? An dawtnak vialte, a kan dawtnak vialte kong ka chim. A kan kham, a kan tlanhnak vialte kong ka chim. Kan tlin kan tlak lo bu ah kan duh. Zu kan din lio, sa kan ei lio, kan zukhmawm kan din ei pah, sualnak kan tuah pah, zei bantuk ṭhatlonak kan tuah lio pi zongah khan Jesuh Khrih nih khatlei in a kan duh. Cucu zungzal nupi ca dingah cu a kan helhnak cu nihin ah hin a salpa hmang nan sinah phuan si. Nang zeitindah phi na pek lai? Ah, ka cohlan khawh phun si lo, ka duh phun si lo, zeitik hmanh ah ka duh lai lo ti maw na ti lai? Asiloah ah ka rak i ruat ta rih tuah lai, tuzan thaizing hmaizarh chung hrawng tal cu ti maw na ti lai? Asiloah oh cu tluk in a ka duhmi pa a tling lomi cu maw cu tluk in a ka duh, cucu maw zungzal nunnak phanter a ka duh, cutin cun maw Pathian dawtnak cu a si, ziah ruah len zeidah hau ti, ka duh lai, ka zumh lai, ka cohlan lai ti dah nihin ah phi na pek lai? Cucu kanmah lei biakhiahnak ummi si. Chungkhar si khawhnak ding ah hin nawl a ngai lomi hna nih cun mu kei cu ka ruat lengmang. Ka pa le ka nu nih in ka cah pengmi cu zeitik hmanh ah mi fanu duh lo na fir lai lo an ka ti. Ka ruah tawn Laitlang lei kan pa le kan u le cheukhat an um lai mu. He duhnak zong um loin tlei bak i innka hren khummi si ko mei cu i thin umter zong um cu cucu chungkhar a dam maw cun a dam tuk lem lo. Zei ruang cun duhnak tel lo ahcun. Cucaah cun dakaw i duhmi te, i dawtmi te, sining i theimi te i um cu hmual a ngei cu ka chim kha na nupi ngaih na pemh maw, va ngaih na pemh maw ka timi kha si. Cucaah cun na vat hnga dingmi nupa cu a konglam a nemia na ruah hau, unau ruah hau. Kan far le hna zong ka nau le hna zong thlaphuk phak maw va ngei lai ci na vat hngami kong hi na ruah hau. Zei bantuk dah dirhmun si na zoh hau. Duh paoh in va kal i va vat sawh men mi si lo. A ka daw lai maw? Pathian a thei maw? Ka nu le ka pa daw hna lai maw? Zei bantuk minung dah a si? Zei bantuk dah a si ti tal kha cu a nemia na ruah hau. Jesuh Khrih zong hi a kong nihin ah na va ca ding na ruah hau. Zungzal nunnak ṭawan a ka la kho tak lai maw? Si lo mei? Ka ca hin deuh a hmangmi si lai maw? Na ruah cikcek ve cho. Asina belte fiang ten chim ka duhmi cu Jesuh Khrist zeitik hmanh ah deuh a hmangmi Pathian a si lo. Deuh hmang si selaw a rak kan deuh tuk cang lai si lo mei cu. Kannih cu zohhmenh ka far le hna kan chimh hna lai maw nu le tam deuh. Deuh a hmang lengmang mi nan vale hmenh pe nin kan zumh hi. Kan si bal lai lo si lo kei ka nupi hoi na cu kan beng bal lai lo kan si bal lai lo ka ti ka thuat cema mi voi khat cu zu ka din lio mu a ka tong bak khoi kan beng bal lai lo na timi cu kan si bal lai lo na timi cu a ka ti chim awk ka ngei ve lo ka chim duhmi cu zumh awk a tlak lomi khat lei ka chim ahcun taksa minung nan vale pei nan kan zumh i nan pum nan kan pek hi nan sining nan kan hrawmh hi salama Deuh a hmang lomi, kaltak a hmang lomi, tesa a ngei bakmi Bawipa Jesuh Khrih hi a phi na pe ngam lai lo maw? Fak pin ruat tuah. Jesuh hi na duh taktak maw eh? Ka nau le hna Jesuh Khrih na daw maw? Na duh taktak maw? A kong na ruat bal maw? Duhmi cu kong ruah si cu. Ah, atu a fiang ko hme cu i duhmi paohpaoh cu nungak tlangval cu mu i chawnh peng si ko cu ca i kuat peng a kong ruah peng sining i hal peng i pehtlaih peng si cu si lo maw kannih cu kan vat hnga dingmi Khrih kong pe kan ruah lo cu ca zong kan kua lo kan i chawn lo phone zong kan set bal lo phone a rat zong kan tlai lo zeitin in dah a kong kan ruah lo cun kan theih lai duhnak timi cu pehtlaihnak a um zungzal a haumi thil a si Cucaah u le ka nau hna, fak pin cu thil cu vun ruat ti tuah hna usih law timi te kha langhter ka duhmi cu a si. Kha cucaah zohhmanh tunai ah Khrih dawtnak kong ka chim. Hitihin a ti, zohhmanh Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu hihi a si. Isaiah 54 a hme pali in pahranak ah na thinphang hlah, na ningzak ningzahnak na ing ti lai lo, sersetnak na huah ti lai lo, na nungak lio i zumh awk tlak lo na rak si kha na philh lai i nuhmei na si lio i na umhar vialte kha na philh lai ee a ti. A tangah panganak ah nangmah aan sertu cu na va bantuk kha a si lai, a min cu ralkapbu bawipa kha a si. Israel Pathian thiang cu Israel Pathian thiang nih cun an khamh lai, amah cu vawlei cung dihlak a uktu kha a si ee a ti. Cu he langhter ka duhmi zeidah a si ti si ahcun tuan deuh i hlawt kan simi Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah Bawipa he a rak i ṭhenmi Bawipa he aa tong kho ti lo dingmi a simi hna kha hika hmun in Pathian nih tin a ti na thinphang hlah ningzahnak na ing ti lai lo sersetnak na hmu ti lai lo ee tuan deuh i joy nu i tahchunhnak a lak bantuk kha si a ningzahnak a pahrunnak a thangchiatnak vialte kha na ing ti lai lo cu vialte hna nih cun hnahnawhnak an pe ti lai lo na thinphang hlah na ning zong zak hlah law ti zei ruang keimah nih kan in tuarpiak dih lai ti ca a si so ko maw kha zeitin na ti ṭhan cun sersetnak na hmu ti lai lo e na ngaknut lio i zumh awk tlak lo na rak si kha na philh lai i a ti nuhmei na si lio i na umhar vialte kha na philh dih lai Pathian hmaika zumh awk tlak lo kan rak simi vialte amah i thim lo in nuamhsaihnak sualnak kan rak i chimmi vialte ruangah kan tonmi vialte kha na philh lai i a ti. Cu bantukin na umhar lilennak vialte kha na philh dih cang. Zei ruangah cun keimah nih kan tuar in piak lai ruangah. Nangmah aan sertu cu na va bantuk a si lai kha. A kan sertu kan Pathian hi nihin a kan khamtu Jesuh Khrih hi kan va bantuk a si dingmi kha nihin ah fiang tein a kan cawnpiak. Cucu kan va bantuk a sinak hnga ding ahcun nangmah keimah kha nungak kan si hau si ko lo maw? Cucaah cun pei ka chim kha. Nihin ah pa kan um hau, nu kan um hau. Cu hnu lawnglawng cun duhnak i phuan i hitin si cu. Chungkhar kan i ser khawhnak ding ah hin kan duh tiah kan in helhmi hna kha nanmah lei nih cohlannak yes nan ti hau cu si lo maw? Cucu hnawng lawnglawng dakaw i um timi cu a chuak khomi si cu. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak hi amah lei lawng nih lim selaw vailam cungah hin nangmah keimah nih ka ca si tiah zumhnak in na cohlan lo ahcun na ca si bal lai lo. Cucu nihin ah si zungzal mi si ko si lo maw? Jesuh nih vawlei mi vialte ca khamhnak a ser vailam cungah khin khamhnak a tuahmi khi Khrihfa mi ca lawng si lo. Vawlei mi vialte a zumtu vialte ca a si. Asinain vawlei mi dihlak nih an co maw an co lo zei ruangah an zumh lo caah si zumhnak an cohlan lo caah. Cucaah cun nihin ah hin pa nih helhnak lawng a za lo, nu nih ruahnak in cohlannak um hnu lawng khan cu pehtlaihnak timi cu a nung i a fekmi cu a si. Cucu chungkhar sernak ding ca herhmi. Cucaah u le ka nau hna nihin ah hin nupi va kan ngeih khawhmi cu khat le khat kan i pehtlaihnak, kan i cohlan piaknak, cu bantukin bia kan i lehnak hnu a kalmi si bantukin Jesuh Khrih nih a kan dawt a kan duhnak zong cu cu si ve. A nupi kan sinak hnga ding cun amah nih kan tuar mi vialte a tuar in dih. Kan sualmi vialte leiba a cham dih. Cuticun nangmah keimah caah nun a pekmi kha nangmah keimah nih zumhnak kan cohlan a hau. Cu zumhnak in cohlan cang hnu ahcun cutiang lawng a dih lo. Zeidah a tang? Biakamnak ser a hau. Si ko lo maw? Biakamnak ser a hau. Cucu Bawipa nih a kan zaangfah cun tuzan maw thaizing lei kan kal te lai. Cuticun process kal in kan i um thluahmah ding i tefa kan va ngeih hnga dingmi kha office a si cu. Cucu kan hngalh a hau ee ti kha fakpi in hika hmun ti ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. A min cu ralkapbu Bawipa a si. Israel Pathian thiang nih cun an khamh lai. Amah cu vawlei cung dihlak a uktu kha a si ee, a ti. Israel Pathian thiang nih an khamh lai. Amah cu vawlei cung dihlak a uktu kha a si. Cucu na va bantuk kha a si ee, a ti. Israel, nang cu ngaknu note a va nih a hlawt i lungrethei ngai lungrethei ngaingai mi bantuk na si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun aan auh ṭhan i, a ti. Israel khatlei chim cun maw ka fanu ka fapa le hna keimah an tahchunhnak ka lak i joy nu ka hlawt bantuk in khan hlawt i lungre a thei ngaimi bantuk kha kan si ko lo maw? Zei ruang sualnak chung kan tluk cang caah lungre a thei ngaimi chanchuah herhmi kan si. Cu lio ah cun bawmtu kan hauh tikah khamhtu cu a rai. Cuticun hika mun ah pastor pa nih a rak char ṭhannak cu a si. Cucu atu i kan auh ṭhan i kan pom hlawm e ti a chimnak kha a si. Caan tawite chung cu kan kaltak, sihmanhsehlaw a ti, dawtnak thukpi he kan lak ṭhan e, a ti. Caan tawite keimah kan i pehtlaih lio cun kaltak a hau. Asinain belte atu cu dawtnak thupruk in a lak ṭhan si ko lo maw? Aw, cucu si. Cu lawng si lo, ka thinhmun in caan tawite chung cu khatlei kan mertak. Sihmanhsehlaw zungzal in kan dawt lai ka ti. Cuticun nangmah an khamhtu Bawipa nih a ti ee, a ti. Caan tawite chung cu hlawt Adam cung zong biakamnak a tuah ko. Cu le mei cu asina belte in Khrih in a kan tlanh ṭhan. Khrih in a kan kawl ṭhan. Cucu Bawipa nih a kan dawtnak, a kan khamhnak. Cucaah ku le ka nau hna hika hmun ah hin Noah chan ah biakamnak ka rak tuah i vawlei cungah buanchukcho kha ka tlunter ti lai lo ka rak ti. Atu na sinah biakamnak ka ser ve i na cungah ka thin a hung ti lai lo i kan mawhchiat ti lai lo, dan zong kan tat ti lai lo ka ti ee. Noah cungah Bawipa nih biakamnak a rak tuah. Buanchukcho ka tlunter ti lai lo a ti. Cu ve bantuk in cun nangmah keimah cung zongah Bawipa nih aw ka fanu ka fapa kan ngaihthiam cang, kan cohlan cang, hi na sual palhnak vialte hi si lo maw ngaihthiam na si cang, dan kan tat ti lai lo. Solomon cu fahnak zong kan pe ti lai lo, kan hlaw ti lai lo a kan ti ve nak cu a fapa Jesuh Khrih nih kan ca nun a peknak thawng a si. Cucu zumhnak in kan cohlan a si si ahcun Pathian ngaihthiammi, Pathian cohlanmi, Pathian fa a tlingmi kan si khawhnak cu a si ti kha hika hmun te ah hin kan hngalh khawhnak ding caah vun chim ta ka duhmi cu a si. A tang zeitin a ti? Fing le tlang hmanh khi an cim hnga i an rawk ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih kaan dawtnak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. Daihnak kan pek lai tiah bia ka kammi cu zungzal in ka zulh lai tiah nangmah aan dawtu Bawipa nih a ti. Fing le tlang hmanh cim seh, fing le tlang hmanh rawk seh law kei nih kaan dawtnak cu a rawk lai lo. A cim lai lo. A hmunmi a si lai. Cucaah kan khamhnak Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi cu zeitik hmanh ah a rawk khomi thil a si lo si lo maw? Vawlei rawk hmanh seh a rawk lai lo. Zei ruang ti cun a fekmi thisen fehtermi nun pekmi a si. Cucaah ku le ka nau hna, cu tluk in a kan dawtu Pathian nih nihin ah hin nangmah keimah ca tuar innak hi zumhnak in cohlang usih law, aw Bawipa cu tluk in cun maw na ka dawt? Cu tluk in cun maw ka ca na tuar in? Cu tluk in cun Pathian nih ka khamh ti hngal law, nihin ah hin fiang tein cah kan duh. Na sual palhnak nakin Pathian dawtnak a ngan deuh. Kan sual palhnak nakin Pathian ngaihthiamnak a ngan deuh. Minung tampi cu kan sualnak tu hi ngan tuk a kan chiah. Khatlei kan chim ahcun pa dirhmun kan chim si ahcun nu kan vai duh. Cucu a ṭha lo ti kan hngal ko bu sual fa kan sak kan va pah ko. Nu dirhmun so pa kan vai duh sual ko lai. Cuka hmun cun ṭhat lonak thi zong kan va tuah. Cu sualnak tu cu ngan tu kha kan zo. Pathian ngaihthiamnak tu kha kan hmetter tikah cuka hmun cun kan nun a tolh tla thluahmah si ko lo maw? Cutin a si lo. Na tuah cangmi thil um lai, ka tuah cangmi thil um lai, kan palh cangmi thil tampi um lai. Hmanhsehlaw kan tuah cangmi cu rem awk a ṭha lo zeidah tang ngaihchih lawng a tang si ko lo maw? Ngaihchih. Ngaihchihnak kan Bawipa sin kan kir ahcun hodah misual aa ngaichih Pathian sin a kirmi Jesuh Khrih nih kan ngaithiam kho lo timi an um. Pakhat hmanh an um lo. Hlawhhlang a ngaihthiam. Zeitluk in hlawhhlang na si zongah mithat a ngaihthiam si ko lo maw? Vailam cung i an thlai ṭimi pa kha mithat pei si ko kha lainawng ngaihthiam ko si teh. Mithat a ngaihthiam, lainawng a ngaihthiam. Sifak vialte, mithinghui vialte, zawtnak a ngeimi vialte, ka sual ti aa hngal i amah sinah ngaihchihnak in a kirmi vialte, zumhnak in a cohlangmi vialte a ngaithiamtu Pathian a si. Cucaah na sualnak zeidah a si? Na palhnak zeidah a si? Na nunnak. Cu vialte ai ahcun nihin ah Bawipa Jesuh Khrih hi kan ca nun a pemi a si. Cucu a dawtnak cu ruat law, cuticun aan helhnak cu hngal law, nangmah nih rak i tuak tuah, a phi rak pe tuah. Thazaang pek kan duhmi cu hihi cu i forh tukmi le hehchet i nammi si lo. Kei zong nih hi te hi thazaang laknak a chim ka duhmi cu kei zong ka fale hi an ca ṭhami cu ka chimh lai nain ka duh bakmi anmah nih an duh lo cu ka vatter hna lai lo ka ti. Zei ruang cun an chungkhar dam lai lo. Fanu tete Bawipa nih ka zaangfah pahnih ka ngei ve. An ṭhan lai cu hmai le a pa nih thla ka campiak ve ko hna. Nain an ca a ṭhami cu ka hmuh khawh tawk ka chim lai thla ka cam lai nain duh na lo in cun ka vatter hna lai lo. Ka chim duhmi Jesuh Khrih zong hi na duh na lo in vatter khawh si lo. Na duh na lo in phi pekter khawh si lo. Nangmah tein na ruah i naa thim a haumi thil a si. Nain thazaang pek kan duhmi cu a ṭhami cu chim a hau. Jesuh Khrih cu duh ko. Jesuh Khrih cu cohlang ko. Jesuh Khrih cu i thim ko. Zei ruang ti si ahcun a ṭhat tuk caah a si. Sokal cu a tlin tuk caah a si. Deuh a hmang lomi Pathian a si caah a si. A phuhmi hna vialte caah luatnak a si caah a si. Cucaah thazaang tiang pek le a ṭhatnak tiang chim cu si. A cohlan le a zumh le a phi pek cu nangmah rian a si. Cucaah a phi na pek hnu process a kal lai mu. Cu lo ahcun process hi chungkhar timi kal kho lai lo hi na biapi cikcek hi na biapi cikcek. Cucaah cun hi te ka chim lai a donghnak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun ku le ka nau hna. Nihin ah zumtu nun timi le Bawipa nawl ngaih timi vialte le nihin ah thil ṭha tuah timi vialte le langhter timi vialte hna hi nihin ah zohhmanh Khrih naa pehtlaihnak, a phi na peknak, a nupi na si dingnak kong hi fiang tein na hngalh ta lo i amah he nan i um ta lo ahcun na kalpi kho lai lo. Na zuan a si ahcun sau na kal lai lo. Zei ruangah hrampi hi lonh a ngah lomi thil a si. Cucaah cun Khrih hi na va ca ding ah na cohlang lai maw? Cu na cohlan i a dawtnak a phi na pek hnu nan i um hnu lawnglawng khin amah chungkhar cu na si lai. Chungkhar si meh si kan vial cu na zulh khawh dingmi si cu. Cucu hngalh a haumi thil a si ti kha fakpi in vun chim ka duh. Pastor pa hi a chungkhar ka si lo caah a chungkhar a si kan kha ka zul men lai lo cu. Salamai nain a chungkhar ka si cang ahcun ka zulh hau cu. Cu ve bantukin Pathian chungkhar na si lo i a nupi na si lo ahcun Jesuh Khrih nawl ngaih hna kha na ca a herh lem lomi na ruah ko lai. Jesuh ca zong a fa na hring lai lo. Nihin ah hin pei nupi le kan i ngai chungkhar kan ser tikah tefa nan kan hrin piak hi si ko lo maw? Cucu mei bantukin cun Jesuh nupi na si, Jesuh phi na pek i amah khan na pum na pek dih hnu ah khan pei thlarau fa timi cu hrin dingmi a si cu. I um ta lo ngah lo. Cucaah a dawtnak hngalh hau, a duhnak hngalh hau. Cucaah cun nihin ah tuzing ah Bawipa nih a kan zaangfahmi cu Jesuh Khrih nih a kan duhnak, a kan dawtnak kha nihin ah hin hika hmun ah a kan helhnak vialte kha a langhtermi a si. Nangmah tein rak tuak tuah. a phi na pek hnu ah a process a kal dingmi a si lai timi te kha fak pin chim ka duh. Cucu Pathian chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah tiin taksa lei chungkhar kan fian tawkmi cio cio tete he lak in hin a vun chim ka duhmi cu si. Cu thuk deuh na fian khawh nak ding ahcun na chungkhar kong kha vun ruat ta ṭhan, nan pa he pehtlaihnak kong kha vun ruat ta ṭhan, nan i ṭhitumnak kong kha vun ruat ta ṭhan. Cu he pin ah khin Jesuh khan va mel ṭhan lengmang law cuticun a dawtnak kha thuk chin na hngalh lai, amah kha na pehtlaih thiam ko lai ee timi te kha kan hngalh khawh nak hnga ding caah vun chim ta ka duhmi si. Bia kan thlah ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen.